Uroe nyoe na istilah, uroe nyan kan cukup maju Teungku. Nyoe lawét nyoe lôn kalon ka seungab bacut. Na péng assalamualaikum kan? Akai kacok uroe ka trok. Assalamualaikum. Ka jak cok péng. Ijok 1 juta, bayeue 1 juta 200 riba. Nyan meunyoe tapeugah bak ureuëng, bék neupeucok péng nyan, desya neuh. Na ureuëng meunoe geuseuôt, "Droeneuh mangat Teungku, kulakée bak droeneuh pih hana neubi." Geuseuôt, "Kulakée bak droeneuh pih hana neubi." Watée geulakée bak awak riba, paih keudeh geubayeue. Watée geumutang bak geutanyoe, na ya rab maté geuh han geubayeue. Nyan, na nyang model meunan. Meunan teuh geuseuôt, "Kulakée bak droeneuh pih hana neubi." Nyan cara seuôt. Seolah-olah haleue riba. Cok teuh péng riba nyan. 1000 rupiah tapajoh riba, geupeugah lam kitab, lagée tapoh 100 droe ureuëng saleh-saleh. Sidroe tapoh 1000 rupiah. 1000 rupiah tapajoh riba, desya saban lagée tameuzina ngon ureuëng chik teuh. Begitu besar desya. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Nabi dalam Masjid Madinah, watée neubaca khutubah Jumat, yoh gohlom na mimbar, na utôm kurma. Na tu'oh utôm kurma? Bak kurma nyang ka peureunah ka lheueh ikoh. Nabi neuduek ateueh bak kurma nyan neubaca khutubah, yoh gohlom na mimbar. Bak watée ka ipeugét mimbar, Nabi neuék ateueh mimbar. Rupanya bak saboh uroe Nabi neudeungoe meuiet-iet. Rupanya utôm kurma nyan iklik. Iklik utôm kurma. Geutanyong lé Nabi bak utôm kurma, "Pakon ka klik?" Ijaweueb lé tunggok kurma nyan, "Ya Rasulullah, seulama na mimbar nyan droeneuh hantom peureunah lé neuék ateueh lôn. Hantom peureunah lé neuduek ateueh lôn, seuhingga watée dudoe geucok tunggok kurma nyan geuculok yup mimbar." Artinya Nabi watée geuék ateueh mimbar na tunggok-tunggok nyan di miyueb. Meunyoe meunan Nabi peureunah geupeuudeb bak kayée maté. Bak kayée hana udeb, tapi udeb. Sidroe ureuëng inong Yahudi, sidroe ureuëng inong Yahudi geujak bak Nabi, geukheun bak Nabi, "Muhammad, na lôn. Gata Nabi?" "Nyo." "Gata Rasul?" "Nyo." Geuseuôt lé ureuëng inong Yahudi nyan, "Meunyoe sidroe Nabi biasa na mukjizat. Aci tapeuleumah mukjizat gata bak lôn, lôn tamong lam agama gata meunyoe ikab lam ulée lôn." Geuseuôt lé Nabi, "Peue peureulée droeneuh?" Geukheun lé ureuëng inong nyan, geukalon keunoe, geukalon keudeh, na bak kurma maté sibak. Geukheun lé ureuëng inong nyan bak Nabi, "Muhammad, bak kurma maté jih cu yue jak keunoe. Meunyoe jeuet ijak bak kurma maté nyan keunoe keu gata, lôn tamong Islam." Nabi neukheun bak ureuëng inong nyan, "Bu," meunyoe basa tanyoe, "Mi, nyoe pat. Neujak droeneuh keunan bak kurma nyan, neucukéh bak kurma nyan, neupeugah bak bak kurma nyan bahwa Muhammad bin Abdullah ihôi gata." Geubeudôh ureuëng inong nyan geujak geucukéh bak kurma maté, bak kurma, bak kurma. Bak kurma maté geucukéh, bak kurma. "Muhammad bin Abdullah ihôi gata." Deungon izin Allah, bak kurma nyan meuhayôn-hayôn. Watée meuhayôn-hayôn bak kurma, teusut ukeue bak kurma nyan. Watée teusut ukeue bak kurma nyan ijak, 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 ijak sampoe troh ukeue Nabi. Watée troh ukeue Nabi bak kurma nyan isujut. Iteubiet su lam bak kayée nyan, ikheun lé bak kurma nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sadaqta ya Rasul." Beutôi gata, wahai Rasul. Neukheun lé Nabi bak bak kurma nyan, "Beudôh gisa bak thot." Ibeudôh bak kurma nyan, ia trét, ia trét, ia trét, ia trét, trok bak uruek thot, jisintop droe, bluk, bluk, teudong lagée thot. Teuhah babah nèk nyan lagée plôk kaphé boh. Teuhah babah. Geutanyong lé para sahabat. Geutanyong lé para sahabat. Meunyoe basa geutanyoe gobnyan ka tahe geucukéh lé sahabat, "Nèk, jadeh tamong Islam?" Geujaweueb, "Jadeh, jadeh, jadeh." Meunyoe jadeh meuucab, geupeuucab lé Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ya, meunyoe meunan Nabi Isa peudeb ureuëng maté, Nabi peudeb benda yang tidak pernah hidup. Meunyoe meunan hayeue that Nabi. Maka nikmat nyang paleng rayeuk keu Nabi, uroe nyang paleng rayeuk keu Nabi adalah 27 Rajab. Nabi neukalon Allah dan melihat Allah itu nikmat yang luar biasa. Singoh ureuëng lam syeuruga, meusi ureuëng leumbot cantik mandum lam syeuruga. Waroe ureuëng keu amin. Thang na rencana hana tamong. Meusi watée tanyoe lam syeuruga mandum, ka tanikmati syeuruga, ka tapajoh makanan, ka tajieb minuman, ka taéh teumpat éh lagak that, ka lheueh tapajoh boh kayée lam syeuruga mandum, geutamong malaikat. Watée geutamong malaikat, geutanyong lé malaikat bak ureuëng lam syeuruga, "Ya khazinul jannah, wahai peunduduk syeuruga, na puas peue nyang ka geubri lé Allah?" Nyan ubena ureuëng lam syeuruga geujaweueb, "Puas malaikat. Makanan minuman puas, tapi na nyang kureueng." Nyan. Geukheun lé ureuëng lam syeuruga na nyang kureueng. Dalam syeuruga nyan hanjeuet na bahasa kureueng. Karena dalam syeuruga nyan memang harus 100% mandum. Geutanyong lé malaikat, "Nyang kureueng peue?" Geujaweueb lé ureuëng lam syeuruga, "Nyang kureueng hai malaikat, makanan minuman dumpeue fasilitas syeuruga ka lheueh geubi, nyoe soe tukang bi?" Geujaweueb lé malaikat, "Nyang bi Allah." "Ah, nyang keu Allah gohlom kamoe kalon. Kamoe ka lheueh kalon syeuruga. Syeuruga nyoe teumasok barang gaib." Syeuruga ka, maka teumasok rukon iman geutanyoe, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi." Tanda-tanda ureuëng meuiman patéh pada barang nyang gaib. Sampoe uroe nyoe hana tatupat syeuruga nyan. Na neutupat pat syeuruga? Hana. Syeuruga i langét. Syeuruga ka i laôt i langét. Ék nyoe syeuruga i langét, hai, Nabi geu-Isra dan Mi'raj geupeuék lé Allah Taala ka u laôt hai u langét. U langét, sampoe Nabi geupeulop lam syeuruga. Nuraka pat? Oh. Panitia na reuncana geujak ba kotak amal keu seudeukah eunteuk neutiek. Buka. Nuraka di miyueb bumoe nunggu. Nuraka di miyueb bumoe. Pakon lôn peugah lam nuraka di miyueb? Tapi nyoe sama-sama barang gaéb cit. Karena berdasarkan ayat, "Summa radadnahu asfala safilin," geupeugah lam Quran. Kemudian kami kembalikan mereka, kheun Allah Taala, "Summa radadnahu asfala safilin," kepada sebawah-bawah tempat. Aspal di miyueb rupanya. Aspala. Nyang keujeuet aspal di miyueb. Asfala safilin, sebawah-bawah tempat. Rupanya miyueb keudeh. Nyang keujeuet ureuëng teugeutiek lam nuraka uyueb. Ya, ban geutiek gudeh uyueb meulayang-layang uyueb. Ya, meunyoe meunan nuraka watée. Bukai lé, meunyoe meunan ata nyan ata gaéb. Hadirin yang berbahagia, geuseuôt lé ureuëng lam syeuruga, "Kamoe meuheuet keuneuk kalon Allah. Ubena nikmat Allah ka lheueh kamoe kalon, kamoe gohlom kalon Allah." Maka malaikat geujak lapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa? Awak leumbot cantik. Awak nyan ineuk kalon Droeneuh, ya Allah. I donya hana iteumeung kalon Droeneuh, ya Allah. Ureuëng nyang na lam syeuruga nyan geulakée kalon Droeneuh, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Yue siap-siap awaknyan." Maka watée ka siap-siap mandum tanyoe, maka Allah menampakkan dirinya. Ya, geupeuleumah droe geuh Allah. Ya. Ma watée takalon Allah nyan deungku hana baharu lé, Tuhan ka meuteumpat dan sebagainya. Nyan ka puntông ceurita. Keudeh hana lé ceurita lagée donya. Hinoe donya meunyoe ka meuhi Tuhan, meunoe, meudeh, raya, panyang, nyan kon Tuhan. Tapi di akhirat puntông ceurita nyan. Ya, rupanya. Nyan kheueh tateumeung kalon, watée kalon Allah, nyan tuwoe keu nikmat lam syeuruga dan tuwoe keu syeuruga. Ban takalon Allah leubeh lagak dari segala-galanya. Rupanya ureuëng tuwoe keu nikmat syeuruga, tuwoe keu syeuruga, itulah nikmat nyang kekal abadi. Maka keu Nabi tanyoe, Nabi tanyoe masa udeb ka geuteumeung kalon Allah. Maka uroe nyang paleng gét keu Nabi adalah Isra dan Mi'raj. Ka. Na meuho cerita ka? Hana meuho lé. Lôn peugah bunoe uroe-uroe nyang paleng gét. Ulang bak that. Nyang peurtama uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi keu geutanyoe. Nyang keudua Isra dan Mi'raj. Nyang keulhèe nisfu Sya'ban. Nyang keupeuet, uroe nyang paleng gét adalah Lailatul Qadar, yaitu dalam Ramadan. Nyang keulimong, uroe nyang paleng gét adalah Asyura. Na tu'oh Asyura? Hana deungoe lé, bang, ya? Asyura nyan 10 Muharram. Bak Asyura nyan le that-that peristiwa 10 Muharram. Bèk tacerita malam nyoe, le that cerita Asyura 10 Muharram. Alheuh nyan teumasok uroe nyang paleng gét dalam donya atau malam nyang paleng gét nyang terakhir malam Jumat. Ya, pakon gét malam Jumat? Aci deungoe keulebihan malam Jumat. Ya. Na ikheun bak lagu lé aneuk miet. Aneuk-aneuk miet tanyoe kan na ikheun-kheun lagu dong aneuk miet dayah nyan kan. Ya, bak-bak dalae teuh tadeungoe lawét nyoe na ikheun-kheun. Malam Jumat ulama peugah, malam Jumat ulama peugah, jiwoe arwah jak saweue keuluwarga. Rupanya arwah masa nyan geudong bak pintoe jaroe meulayang, arwah masa nyan geupreh-preh doa. Jadi, nyan meunyoe tapeugah nyang kon ahlu sunnah wal jamaah, payah ipatéh ata nyan. Tapi dalam kitab na geupeugét bahwa na malam-malam khusus, malam tertentu arwah nyan geulakée idin bak Allah geuwoe u rumoh. Ha, arwah malam Jumat woe. Hai mi, nyoe bèk salah muphom. Lakée meu'ah nyang geutanyoe nyang ka-ka meukawen. Bèk sampai malam Jumat gara-gara peugah arwah geuwoe hana éh ngon lakoe. Asai ka malam Jumat peugah bak lakoe, "Droeneuh neuéh kama keue, lôn kama likot." Geuseuôt lakoe, "Pakon?" "Malam nyoe Jumat." "Man pakon malam Jumat teuma?" "Bèk taéh sapat." "Pakon?" "Malée teuh arwah mak geuwoe." Arwah geuwoe malam Jumat kon woe ngon nafsu. Peucit arwah nyan hana geujak kalon-kalon nyan lé. Kon lagée tanyoe nyang meuta udeb nyoe sampai cungke bintéh-bintéh gob, ha. Arwah hana jak kalon nyan, arwah geudong geukalon keuluwarga, geukalon aneuk, na ikirém doa, harta nyang geukeubah, na imeudoa, na isamadiah, na iseudeukah, ini keu nyan arwah. Alangkah bahagia arwah nyan teugoe aneuk lam rumoh peunoh aneuk. Aneuk lam rumoh mandum na woe beuet, na jak beuet. Rupanya na aneuk bak saboh sagoe iduek, "Yasin." Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Abéh nyan, ya Allah, neupeugét pahala Yasin nyang lôn baca nyoe, ya Allah, keu ureuëng syik lôn nyang ka hana lé, ya Allah. Neupeutroh pahala keu mak lôn, ya Allah, keu ayah lôn. Al-Fatihah. Kôb seunang até arwah nyan. Rupanya nyang bak sagoe blah radeh, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Nyang baca Yasin nyang woe di Samalanga. "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Nyang baca surah Ar-Rahman nyang woe Lhok Nibong. "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Baca surat Kahfi, aneuk woe bak Abu Kuta Krueng. Nyang bak sagoe blah radeh, "Idza waqa'atil waqi'ah." Rupanya nyang baca surat Waqi'ah nyang woe blang blah deh. Na nyang sidroe iduek lalai main game nyata blah deh blang. Hana sapeue na game online. Teungoh muprang keudroe nyan, tam tum, tam tum. Rupanya arwah geudong arwah nyan. Singoh seupôt uroe-uroe Jumat, teuka seupôt Jumat arwah nyan geubeudôh geugisa lom geuwoe bak kubu. Meurumpok ngon arwah laén sabe-sabe arwah meupeugah-peugah haba rupanya. Lagée udeb tanyoe cit meupeugah-peugah. Adak bahasa tanyoe lagée ureuëng woe bak mulod. Na tan ureuëng woe bak mulod? Na nyang saboh plastik bu kulah, saboh teuk bu lukat, saboh teuk sie manok ngon boh manok, na plastik-plastik meutijik-tijik. Rupanya arwah nyan teuguwoe arwah nyan. Ban guwoe arwah nyan ieu lé arwah laén. Tanyong lé arwah laén nyang puta nyan. Geupeuleumah meunyoe basa tanyoe nyoe Yasin ata aneuëk miet woe i Samalanga. Lam plastik saboh teuk puta nyoe Ar-Rahman ata aneuëk miet woe i Lhok Nibong. Saboh plastik peue teuk nyoe surat Kahfi ata aneuëk miet woe bak Abu Kuta Krueng. Jéh puta blah radeh nyoe surat Waqiah ata aneuëk woe i dayah Blang Bladeh. Nyang plastik kosong nyan, nyoe ata Bladeh Blang saboh. Hana sapeue na keuhek, kuwoe memang batat that jih. Manyak ikon batat sampai ka maté. Ku hana, aku tu'oh peugah lé, ka maté pun dah peugah. Lalek ngon game online, teumat HP hantom tupat sabe meungeniring. Lalek ngon nyan. Rupanya na arwah meunyoe basa tanyoe geuh nyang awai meulinggai, ureuëng inong awai meulinggai. Rupanya na lakoe, lakoe saleh, lakoe gét akai, malam Jumat geubaca kulhu siblah goe geuniet pahala keu peurumoh awai. Rupanya geutanyong lé arwah laén nyang lam plastik puta nyan, nyoe kulhu Allahu Ahad siblah goe tabak lakoe awai. Kai meukawen laén keuh? Ngon sinang nyai meukawen, kai bulée hamé kolek. Ka jeuet keu arwah mantong brok akai. Nyang yo tu meunoe kan? Nyang yo tu, tapi bèk nak tanyong bak teungku laén, mumang teungku laén kan? Nyang yo tu kan artinya arwahnya kan menurut ikirém lé aneuk kan? Nyang keujeuet ureueng awai. Ureueng awai malam Jumat nyan, asai malam Jumat geukhanduri rumoh. Geubi bu aneuk yatim meulhèe droe. Ladôm hana ék lhèe droe, paleng ubeuet sidroe. Geuundang aneuk yatim geubi bu malam jok seudeukah ala kadar. Geubi khanduri, nyan geuniet pahala keu arwah. Ladôm na nyang salah muphom jameun. Asai malam Jumat geupike arwah nyan woe jak pajoh khauri. Geucok teuh makanan, geupasoe lam talam, geupasoe lam kama. Geugunci kama. Peugah bak aneuk, "Bèk tamong-tamong lam kama nyan." Pakon? Hanjeuet cit. Geupike arwah woe jak pajoh bu. Buka, meusi arwah woe jak pajoh bu, meusi mak tanyoe geuwoe, ban lheueh geupajoh bu ka jeuet geubeurangkat aju. Ban geuwoe arwah yah. Ban lheueh geupajoh bu geukalon keunoe, kalon keudeh, rupanya ka hana ipeuduek rukok. Nyang gura khak kuk batuk arwah hana rukok. Nyang gura salah rukok lom, ya, arwah ayah uroe jih geupiet rukok mil, bah ipeuduek rukok ka MD ma gae keu rukok nyoe. Nyang yo tilom kan, meunyoe tapike kan, meunurot amalan aneuk, na arwah watèe geuwoe bak kubu ka seupôt, jak woe lom bak thot. Watèe geuwoe kan, watèe geujak u likot matrép. Geujak lé uneuen, ui, nyang meuapit-apit, meutajo-tajo arwah. Ideng lé arwah laén, pakon lé kah lagèe nyan? Tho lé arwah nyan, keu peue han lagèe nyan kah? Ikèe paih kuwoe u rumoh aneuk miet kan, teungoh ipiep tabu-tabu. Ah, keu kupiep kèe tiga, raang kutuho woe. Nyang yo teumeunan, bukai lé. Meunyoe meunan malam Jumat nyan, nyang keujeuet kon, hai, pakon hati-hati deungon malam Jumat. Jameun malam Jumat na dalail khairat. Malam Jumat meudalaé jameun. Aneuk muda meudalaé jameun malam Jumat. Bak tanyoe, alhamdulillah, jinoe lawét nyoe lôn kalon di Simpang Lhèe kai meulayi-meulayi kan, di Sampai Mah, ya, ka aneuk puwoe lagèe sot. Ya, udép kan, dalaé. Jameun hayeue that dalaé, bak tanyoe ni manyak pahit, hayeue that dalaé jameun. Ithèe. Jameun ithèe, lawét nyoe itam lé. Lé itam lé ithèe. Ureueng tuha-tuha jameun gabong ngon aneuk miet muda jameun. Teutrok ka teungoh malam, trok bak kasidah burdah. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم. ثم الصلاة على المختار في القدم. ثم الصلاة على المختار في القدم، قدم، قدم، قدم. Ureueng-ureueng tuha nyan jaroe bak punyueng jameun kidam. Pam lah sagoe. Rupanya han meuteumé tarek rem. Jameun, uroe nyoe pane na galak lom. Ureueng tuha lawét nyoe, aneuk miet meudalaé, meudalaé keudroe. Aneuk miet meudike, meudike keudroe na. Meunyoe keu dike Teungku, hayeue that Aceh Selatan. Aceh Selatan. Na toh leupah-leupah keudeh. Insya Allah, lôn malam-malam minggu ukeue ka u Aceh Selatan keudeh u Trumon lom. Ya, daerah jih nam padum malam daerah Aceh Selatan. Rupanya dalam kitab tasawuf, geupeugah kiamat donya uroe Jumat. Kiamat uroe Jumat. Tapi meunyoe taeu di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, bak ceurita Asyura 10 Muharram, teumasok di antara peristiwa Muharram nyan, geupeugah inan alladzi taqumus sa'ah. 10 Muharram itu kiamat donya 10 Muharram. Tapi hana geupeugah peue uroe. Tapi dalam kitab nyang laén geuceurita bahwa kiamat donya uroe Jumat. Meunyoe meunan tagabong teuk bahwa akan terjadi kiamat di 10 Muharram uroe Jumat. Ya, kiamat. Maka hati-hati deungon uroe Jumat nyan. Dan boleh jadi Allah geubalek. Tapi nyang geupeugah kiamat uroe Jumat. Nyang keujeuet, malam Jumat geupeugah lam kitab, malam Jumat donya nyoe keuot. Malam Jumat nyang gunong laôt geumeutar. Yoi, pakon yoi? Yoi keu kiamat uroe, maka ureueng awai di Seunumbok Cantik nyoe jameun geuchik jameun. Geuchik-geuchik awai uroe jih. Mantong almarhum Allah maghfir lahu Said Sari. Meunyoe ideh, di Manyak Paét Teungku Du Rahman, Teungku Du kheun kan, di Simpang Lhèe Geuchik Razali. Nyan peuraturan jameun nyan. Malam Jumat di Seunumbok Cantik hanjeuet jak u laôt. Aci neutanyong bak ureueng awai nyoe talôn peugah. Malam Jumat hanjeuet jak u laôt. Uroe Jumat ureueng agam hanjeuet jak u blang. Sikhan uroe. Barô tapeugah laôt kayue ék bu darat. Bukai. Bèk na peugah-peugah bak ureueng nyan teupèh peurasaan jih. Ka. Pakon malam Jumat, pakon malam Jumat han geubi jak u laôt, geutakot han meuteumeung woe teulat Jumat. Uroe Jumat jameun daerah geutanyoe hanjeuet jak u blang. Ureueng agam han geubi jak meu-u sikhan uroe. Pakon? Geutakot teulat, sikhan uroe Jumat beungoh teubiet gotong royong. Dan sifat gotong royong nyan ka gadôh bak tanyoe. Uroe nyoe hana lé gotong royong. Payah, hai kon hana lé sama sekali, tapi ka payah. Jameun lueng-lueng abéh gleh. Siat gotong royong, lampôh jrat gleh. Uroe nyoe watèe geupeugah peungumuman lé Pak Datuk, "Syedara-syedara, singoh tanyoe gotong royong." Iseuôt ju lé ureueng, "Péng desa baroesa geuba." Sabé meuceukat keu péng desa. Maka ci neueu watèe tajak bak gampông tanyoe, jalan binéh jalan, uteuen dan sebagainya. Nyoe alah lawét nyoe ka mulai cah-cah. Mulai phon nyoe tatamong dari idéh lakèe meu'ah ni bintah phon neukalon. Jalan binéh jalan, uteuen, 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 uteuen mandum. Nyoe barô ka icah lôn kalon. Ya, jameun sifeuet gotong royong nyan luar biasa bak nyoe. Maka supaya ngak jak Jumat, keupeue? Teukeudi malam Jumat taibadat, uroe Jumat ka siap-siap jak Jumat, terjadilah kiamat. Meunyoe andai kata kiamat, geutanyoe dalam keadaan husnul khatimah. Artinya maté geutanyoe dalam keadaan gèt. Ya, maka hati-hati dengan Jumat. Nyang keujeuet uroe awai malam Jumat malam ibadat. Ka. Apa persiapan, puta persiapan tanyoe menyambut bulan suci? Hai. Tanyoe untuk tatamong lam buleuen suci nyan, saban that lagèe ureueng jak u tanoh. Na tom neu-eu ureuëng jak u Tanoh Suci. Peue ta persiapan ureuëng teugeuneuek jak u Tanoh Suci? Nyang pertama, persiapan harta. Ureuëng jak u Tanoh Suci beuna harta beuleu tajak u Tanoh Suci. Tapi harta nyan pih beusuci. Artinya, bék ngon harta hareuem jak u Tanoh Suci. Jameun ureuëng awai meunyoe geujak ngon u Tanoh Suci nyoe ceurita ureuëng awai. Ceurita ureuëng awai, uroe jih kan geujak u Tanoh Suci nyan ngon bot. Ngon bot jak rot laôt, 3 buleuen geujak barô trok. Rupanya na geuceurita lé ureuëng awai, tapi lôn pih hana lôn kalon cit. Watée trok u Tanoh Suci nyan, watée keuneuk tamong Tanoh Suci, jameun geuceurita na batée, na lagée guha, tamong rat nan. Nyan meunyoe harta teuh hana gét, hinan ju tutôp, han keumah, han lewat tatamong. Meunyoe harta teuh gleh, barô lewat. Nyan rupanya uroe jih lagée nyan. Uroe nyoe nan tuoh, meunyoe harta hana gét, teutrok u Tanoh Suci sisat. Le keujadian ureuëng lagée nyan. Teutrok Tanoh Suci sisat keunoe, sisat keudeh lagée nyan. Sampai karab woe barô meuteumeung. Na ceurita baroesa, ceurita-ceurita lé ngon na ureuëng sidroe teungku sisat. Ka woe sampai gob-gob ka iwoe, geumeudoa-doa awak po travel nyan. Ka geumeukaôi-kaôi awak travel nyan. Rupanya watée ka neuk woe, uroe keuneuk woe barô meureumpok gobnyan, ié nyang ka sisat lam kawan gob. Nyan na nyang model meunan. Rupanya harta hana suci. Nyang keudua, peue ta persiapan beurangkat u Tanoh Suci. Tuboh beusuci, até beusuci. Maka ureuëng nyang keuneuk jak u Tanoh Suci nyoe geulakée meuáh ngon ureuëng sampéng rumoh, "Neupeumeuáh lôn, neupeumeuáh lôn, teuh meureumpok ngon neupeuamphon desya lôn, neupeumeuáh desya lôn." Kon nyan sagai kan? Rupanya dua macam beusuci, harta beusuci, tuboh beusuci. Insya Allah barô tanyoe tajak u Tanoh Suci. Tanyoe teungoh tapidato, teungoh bu taleuem. Kai lé. Keunoe neukalon. Meunyoe meunan persiapan ureuëng tamong Tanoh Suci, nyang pertama harta beusuci, tuboh beusuci. Geutanyoe nyoe akan tatamong dalam buleuen suci Ramadhan. Peue ta nyang harôh tapersiapkan? Saban. Nyang pertama harta tanyoe beusuci. Ya, meunan. Jadi nyan ban tamong Ramadhan. Peugleh harta, bék pajoh ata hareuem. Pakon fa inna da'awata fihi mustajabah. Karena kelebihan Ramadhan itu doa diterima oleh Allah. Doa geutueng lé Allah. Neuman pakon tanyoe ka hék tameudoa lam Ramadhan hana geutueng-tueng doa, rupanya salah meudoa atau makanan tanyoe hana beutôi. Dalam hadis Matan Arba'in geupeugah, bak saboh uroe aneuëk muda sidroe idong lam padang pasir di masa Nabi jibeuet jaroe, imeudoa, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Geukheun lé Nabi bak sahabat, doa aneuëk muda nyan hana geutueng lé Allah. Geutanyong lé sahabat, "Pakon ya Rasul doa aneuëk muda nyan hana geutueng?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kulu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé aneuëk muda nyan hareuem kheun Nabi, ata ijieb lé aneuëk muda nyan hareuem, ata isôk lé aneuëk muda nyan hareuem, fa anna yustajaba lahu, bagaimana doanya akan terjawab. Rupanya pajoh ata hareuem, jieb ata hareuem, sôk ata hareuem, doa han geutueng lé Allah. Nyan. Uroe nyoe geutanyoe ci neu-eu, ci tabayang, ci neupet mata 10 menit nyang pajoh hareuem tho. Ci tabayang uroe nyoe nyang pajoh hareuem tho. Nyang peurtama, ci neu-eu na saban bayangan tanyoe ramé-ramé teuh kan? Ya, nyoe bayangan ilée, lakée meuáh lé, nyoe contoh bayangan. Sang-sang teubayang uroe nyoe nyang pajoh hareuem, nyang peurtama presiden. Nyang keudua menteri. Tapeutreun u yup aju keunoe propinsi, gubernur pajoh hareuem. Anggota dewan, ya kan? Alèh nyan soe lom wali kota, soe lom camat. Alèh nyan datuk. Alèh nyan soe lom kabeh. Nyang ka awak nyang lagèe pajoh hareuem. Nyan bayangan tanyoe. Nyai tanyoe tiep uroe takhop-khop hareuem nyan, beuôt dan teubayang. Itu bayang cit keu gob sagai pajoh hareuem. Ci neukalon beuh pajoh ata hareuem, sôk ata hareuem, rupanya jieb ata hareuem, han geutueng doa Tuhan. Teubayang teuh nyang teuh ata hareuem. Nyoe neu-eu beuh nyang hana teujalok tanyoe jeuet keu hareuem. Beudôh lakoe teuh geupeulara manok. Peulara manok. Lakoe tanyoe peulara manok. Mulai manyak tapeulara manok, tajak bloe aneuk manok, péng-péng droe teuh. Rupanya sampai ka rayeuk manok. Watée manok ka 2 kilo, beudôh lakoe tanyoe geusie manok. Nyoe kan haleue mandum teubayang kan? Sie manok. Lheueh sie manok, rupanya geujok bak peurumoh, geupeusieng lé peurumoh. Haleue rupanya Teungku. Rupanya geutagun lé peurumoh, watée geutagun bak pajoh, mandum pajoh hareuem. Padahai manok-manok droe teuh bak pajoh ka jeuet keu hareuem, rateuh jalan jeuet keu hareuem, rupanya bak peusuci hana beutôi. Utang nyang ka patah pageue. Oh kon. Bak peusuci manok jeuet keu hareuem, pakon peurumoh bangai. Contoh, nyoe sineuk tanyoe ureueng inong ka meunoe cara kan. Manok ka lheueh takoh-koh, ka lheueh tatek manok, ka lheueh tapasoe lam ayan. Watée tarah manok kan taboh ié u dalam kan? Lam ayan. Siap tacawoe. Siap tacawoe manok. Bak tacawoe tapeugleh, tabeuet bulée macam dum lam ié nyan. Nyoe ié nyoe meunajih peue hana? Meunajih, geucok abéh geurah, geucok manok geupasoe lam ayan, ié geuboh. Nyoe bak manok nyoe mantong na najih peue hana? Mantong, geucok ié geuboh lom u dalam, lam ayan, geucawoe lom. Nyang inan lom geupeugleh. Nya, nyoe mantong meunajih, geucok lom si manok nyoe geupeuduek blah ranoe. Geucok lé ié geuboh lé lom. Nyan meunyoe lagée nyan cara sampai kiamat najih teubi-teubi. Meutapajoh teuh najih, magun teuh bi keu aneuk, bi keu peurumoh, nyang keujeuet kreueh até teuh. Pakon tapajoh ata hareuem? Pakon cara peusuci manok salah? Cok ié rhah beutreun ié najih. Nyan pasoe lam raga meunyoe basa tanyoe atau plé meunan, meunyoe lawét nyoe ka na kran mangat that tinggai theun beutreun ié keudeh. Meunyoe meunan nyang neu bak pajoh manok. Beudôh lakoe teuh geujak keumawé ikab eungkot bibir raya. Puwoe rumoh nyang cara peusieng lagée nyan bak cara peusuci, cok eungkot nyan tagun bi keu peurumoh hareuem cit. Nyan ka peurumoh pajoh hareuem. Nyan ka pajoh ata hareuem. Sok ata hareuem. Beudôh lakoe jak u blang, blang-blang droe teuh padé-padé droe teuh sampai keu meukoh haleue dumpu. Beudôh lakoe jak keu keudè jak bloe bajée keu peurumoh saboh. Watée geubloe bajée rupanya geusok lé peurumoh ka hareuem. Rateuh jalan jeuet keu hareuem bajée-bajée droe geuh, rupanya rôh geubloe bajée puntông. Bajée paneuk sapai. Geubeudôh peurumoh geusok bajée nyan meugeuwét-wét di luwa rumoh geujak seumampoh broh. Ié lé gob, nyan bajée nyan buka aurat, nyan sok bajée nyan hareuem. I luwa kolor na teujalok neujeuet keu hareuem. Hareuem, meunyoe sok i luwa kolor jak-jak wét bak jalan hareuem tu. Nyoe kon ceurita lam rumoh, laén lam rumoh, meusti sidroe ureueng inong geubloe bajée seksi lam rumoh inan hana peue-peue Teungku, nyan peue meubajée meuhana bajée pih jeuet. Nyoe ceurita lheueh geusok bajée puntông geuwét-wét ban saboh nyan hareuem. Ya, buka aurat. Meunyoe meunan nyan jalan jeuet keu hareuem neukalon. Meunyoe meunan ci neu pajoh hareuem, sok hareuem. Maka ibadat tanyoe hai tem khusyuk nyan masalah. Nyoe reutak tanyoe kan boh droe boh lông ci woe rumoh teuk abéh dakwah ka teungoh malam ci woe reuncana kan. Abéh seumayang-seumayang Isya, nyang golom seumayang Isya nyoe keuneuk meuratéb malam nyoe 1000 geuh. Ya, peue 1000 reutak tanyoe meuseureutoh droe. Ban tacok bak musabah tapeuphon afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan na trok meu-17 goe pi aju layôh ju na. Nyan jeuet theun gayong ju ié teubée peunoh dalam. Hai tem. Ha ék ta ibadat. Pakon Allah neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malus shalihah." Hai orang yang beriman kheun Tuhan. Ka patéh keu lôn, meunyoe basa tanyoe. "Ya ayyuhalladzina amanu," ka meuiman, "kulu minat thayyibat." Pajoh lé gata nyang gét. Minat thayyibat. Jadi geupeugah Tuhan minat thayyibat. Peue makna thayyib nyan? Thayyib bagus artinya. Tapi menurut ulama tafsir bukan hanya bagus dalam pandangan, tapi maknanya thayyib itu halalan, beuhaleue, pajoh beuhaleue keu Tuhan. Wa'malu salihah, dan beramal olehmu dengan amal yang saleh. Rupanya awai pajoh. Maka pajoh makanan nyang gét beramal saleh. Maka meunyoe makanan hana gét, han ék tabeuramal saleh. Saboh ceurita lôn peugah, habéh ceurita nyoe tak woe. Hai. Sidroe aneuk miet tinggai ngon mak jameun. Dua ngon mak, aneuk agam. Rupanya bak saboh uroe ikheun bak mak lé aneuk nyan, "Mak, nyoe pat nyak, neupeuidin keu lôn, Mak." "Peue ta kupeuidin nyak?" "Lôn keumeue-ék lam glé, Mak. Lôn keuneuk jak keudeh lam glé lam gunong, Mak." "Keupeue neuk?" "Lôn jak mita guha-guha saboh, lôn jak lôb lam guha." "Keupeue neuk kalôb lam guha?" "Lôn jak ibadat, Mak. Supaya ngak teunang, ngak nyaman lôn ibadat. Sabab uroe nyoe, Mak, hana lé teumpat sang-sang beumangat bak lôn ibadat." Nyan, uroe nyoe teumpat beunyaman ibadat hana teumpat lé. Hana lé teumpat nyang nyaman ta-iba-. Geuseuôt lé ureuëng bak Masjidil Haram mangat that ideh di Arab, Teungku, hai. Di Arab nyan cukôp susah bak ta-ibadat. Teungoh taseumayang ilingkeue lé gob. Meunyan-nyan teungoh taseumayang tupi-tupi teuipo isipak lé gob. Meunyan-nyan na watée tasujud ka hana tatuho sujud. Dang tapreh i gob ka peunoh payah taculok ulée yub punggong gob. Hai tem nyaman, tatawaf uroe nyoe teungoh tatawaf. Awak-awak luwa nanggroe dum HP bak jaroe Teungku meuputa-puta, ipeugah haba ubé-bé raya, ék nyaman lom ta-ibadat? Han kan? Hai tem nyaman lé ibadat, kok payah ka, i rumoh uroe nyoe ipeukaru lé aneuk. Teungoh taseumayang teungoh ipeudeb TV lé aneuk. Teungoh taseumayang teungoh imupake aneuk i sampéng. Teungoh taseumayang teungoh rupanya teungoh ipeudeb musik lé aneuk. Rupanya hana nyaman. Jadi Nabi Muhammad Teungku pernah geu-uzlah. Nabi juga pernah mengasingkan di, Nabi geujak geujak lôb lam guha, sampai treun wahyu lam guha kan? Maka na guha Hira, na pernah Nabi lam guha Sur, lam guha Sur, ya kan? Maka Nabi geujak lam guha, geujak duek geujak ibadat. Sampai watée treun wahyu nyan Nabi kan geuwoe u rumoh. Nabi watée geuwoe u rumoh, Nabi meutot-tot. Sabab geutreun malaikat Jibril geukheun, "Iqra, Muhammad, iqra." Lheueh nyan dibeudôh Nabi neuwoe u rumoh. Neukheun bak Khadijah, "Khadijah, eh, Khadijah, eh." "Ada apa ya Muhammad? Ada apa ya Rasulullah? Ada apa wahai kekasihku?" "Lôn sijuek, ilôn yo that-that. Neupeulimbot lôn, tapeulimbot lôn." Geucok ija lé Khadijah, geupeulimbot Nabi tanyoe. Geukheun, "Uma lôn yo that," meunyoe basa tanyoe. Geukheun lé Khadijah, "Wahai Muhammad, kau tak perlu ragu, kau tak perlu takut. Aku ada di sisimu. Lôn na i sampéng gata." Sampéng neu. Ureueng inong lawét nyoe geukheun, "Lôn bék yo neu, lôn i likot droeneuh," geuhnyan i likot. Nyang keujeuet lagée tanyoe ék Honda kan? Nyoe taék Honda tajak ngon peurumoh, peurumoh pat? I likot. Nyoe taék becak, peurumoh i sampéng, nyang keujeuet bloe becak mandum. Rupanya Nabi pernah geujak lôb lam guha. Maka aneuk bunoe jipeugah bak mak, "Mak, eh, neupeuidin keu lôn, mak, lôn jak lôb lam guha, lôn jak mita guha-guha saboh, lôn jak duek keudeh lam guha, lôn jak ibadat, ngak teunang." Geuseuôt lé mak, "Meunyoe nyan kapeugah aneuk, rayeuk that doa bak lôn." Beudôh aneuk nyan bunoe cok makanan-makanan nyoe basa geutanyoe, beudôh beurangkat aneuk nyan jak keudeh lam guha. Rupanya watée trok lam glé meureumpok guha, lôb lam guha. Iseumayang jiibadat aneuk nyan 40 thon ibadat. Lam guha rupanya hai tem khusyuk. Até wéh weueh sabe hai tem khusyuk. Ka 40 thon ibeudôh aneuk nyan iwoe ipeugah bak mak. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam, Nyak." "Oh, ka kawoe aneuk meutuwah." "Ya, Mak." "Pakon, Nyak?" "40 thon ka kuibadat, Mak. Hai tem khusyuk, Mak. Até kuwéh weueh sabe. Nan teuk pakon, Mak?" Geuseuôt lé mak, "Peue pakon? Lôn pih lagée kah." Rupanya payah hai tem khusyuk. Nan teukan pakon hai tem khusyuk dayong. Hai nan teutukon. Dalam até tanyoe na jén saboh. Lam até tanyoe na jén, soe nan jén nyan? Si Khannas. Nyan nan jén lam até tanyoe Khannas na. Nyan tuléh nyang bék tuwoe. Nyang keujeuet watée tabaca, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Ya, qul a'udzu birabbin nas. Katakan, aku berlindung kepada Tuhan manusia. Soe Tuhan manusia? Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, soe raja nyan? Tuhannya. Ilahin nas, Tuhannya manusia. Pat taberlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weuh si khannas. Nyan rupanya taberlindung daripada wéh-weuh. Nyang peuwéh-weuh tanyoe lam seumayang nan jih si khan, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, nyang peuwéh-weuh lam até manusia. Nyoe keuh si khannas nyoe tukang peuwéh-weuh. Nyang keuh jeuet seumayang tanyoe sabe wéh-weuh nyoe. Hai. Keunoe neu lôn peugah. Maka tanyoe watée taseumayang, kadang gurée-gurée sering geupeugah tanyoe, nyang ureuëng-ureuëng seulimbok cantik kan, kan sering na sabé na beuet ureuëng inong, kadang ureuëng agam jareueng. Ya, kan? Mungkin Teungku-teungku Yahya ka sering geupeugah. Keunoe neu lôn peugah. Watée tatakbi, Allahu Akbar. Nyoe jaroe wie nyoe ka u yup kan? Nya kan? Jaroe uneuen rot ateueh. Nyoe jaroe wie nyoe, nyoe jaroe wie nyoe beumeuteugon bacut. Nyoe hinoe beumeuteugon bak yup di teuh keunan. Nyan bak rusok nyoe beumeuteugon. Keupeue geuyue beumeuteugon? Supaya nyoe si khannas nyoe meunyoe basa tanyoe bék iteumeung peuleueh nafah. Nyoe keuh jih nyoe lam nyang lam até nyoe tukang peuwéh-weuh. Nyang keuh jeuet taseumayang sabe wéh-weuh. Ureuëng inong tageudang seumayang, Allahu Akbar, brum, itôh ujeuen. Nyan lam até geuh, alah, hana lé, ija lam uroe, ija lam uroe. Pane ija lam uroe, ija ka lam ujeuen tadi. Wéh-weuh. Ureuëng agam, Allahu Akbar, brum, su honda. Nyang meuraba aju bak gantong. Na kucok, na kunci. Peue lom na HP sajan, Allah, ti, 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 ka laleng HP lom. Nyang keuh jeuet ci neukalon ureuëng teukeubie kan beuôk sagai, iji meuhajat lhée macam, kasat, ta'rat, dan ta'yin, kan? Kasat beutasaja, ta'rat beutaceukeut peureulée, ta'yin tateuntukan watée. Ban takheun sahaja, ka kasat. Ta'rat, alèh nyan taceukeut sahaja lôn seumayang peureulée, ka dua macam. Tinggai ta'yin watée lôn seumayang peureulée mugreb, ka abéh urusan. Lhée rakaat adak hana takheun pih jeuet, sunat. Sabab pane mugreb peuet rakaat ka hana kan? Sidroe ureuëng ban geudong ulôn seumayang peureulée mugreb, ka abéh urusan. Allahu Akbar. Kon nyan sagai lam até geuh. Tapi na ureuëng 15 menit hai tamong niet. Ban geudong phon. Usalli. Dudoe geuhayôn jaroe. Lagée ureuëng keuneuk grob bak waterboom. Usalli. Nyang usalli, usalli mantong that treb nyan. Tateumeung balah WA meulhée boh. Usalli. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan imaman lillah. Allah. Allah, Allah, Allah. Lagée musik, lagée ureuëng tulak moto meulang-ulang. Hai tamong-tamong ni. Bak, oh, lagée tinto pla bak u likot mo. Nyan neukalon. Padahai beuôk sagai. Ulôn seumayang peureulée mugreb ka abéh urusan. Ulôn seumayang peureulée, geuceukeut peureulée. Ta'yin watée kan mugreb. Ulôn seumayang peureulée suboh ka abéh. Meunyoe ikot imum, peugah ikot imum. Ulôn seumayang peureulée suboh, ikot imum ka abéh. Tapi na ureuëng nyang keuhai lom-lom ni. Allah. Arak tamat pada ku bajan, minah droe keudeh na. Ya, nyoe keuh tukang peuwéh-weuh si khannas. Rupanya ikheun lé aneuk muda nyan bak mak, "Hai mak, 40 thon ka kuibadat, hai tem khusyuk." "Pakon lé mak?" Beutôi lé mak, "Ilôn pih lagée kah." Ikheun lé aneuk nyan, "Mak, peue ta na makanan nyang neubi keu lôn nyang hareuem, mak?" Nyan roh ikheun nyan. "Peue ta na neubi makanan nyang hareuem?" Meugeuklik teuk mak, "Ya Allah, aneuk, bèk peugah nyang kon-kon, aneuk meutuwa. Hana kupiet that rhueng keu kah, aneuk meutuwa. Ilôn dak beugasien-gasien ku, aneuk meutuwa. Hana peue kupajoh, aneuk meutuwa. Hana kubi nyang hareuem keu droe ku, han kupajoh keu kah, han kubi, aneuk." Ya, ureueng awai keu droe han geupajoh, keu aneuk han geubi. Di ureueng tanyoe ladôm peugah, "Ikei bèk pajoh lé aneuk, meunyoe tahareuem, bak pajoh ikei mantong," nyan jeuet. Nya kan? Saban uroe nyoe kan lagèe ureueng jak jok aneuk bak teungku na neu. Na ton, jak jok aneuk bak teungku. Nyoe teungku sinyak lôn, hom, teungku peubeuet ka bangai jih, ka bangai lôn, bèk bangai jih. Gak nyan jeuet bangai. Ka bangai lôn, teungku, bèk bangai jih. Mai ka keuh sampai akhé bangai mai. Ya, meunan. Jadi ka rupanya geukheun lé mak, "Aneuk, keu droe ku han kupajoh keu kah, han kubi, hana kubi ata hareuem, aneuk meutuwa." Itho lé aneuk, kadang ayah jameun na geubi-bi ata hareuem mak geupuwoe, "Alah, aneuk meutuwa, ayah kah pih hana, aneuk. Ilôn buet ku meunyoe basa geutanyoe, uroe nyoe kujak u blang, aneuk. Kujak tumpah lam blang, aneuk, kujak teumula." Bapak kadang mak, bapak kah saboh propinsi ngon lôn. Hai saboh propinsi. Ayah ku tukang ceumacah kèe seumula i likot. Hana aneuk meutuwa pajoh hareuem. Aci mak ingat-ingat, kadang na. Geubeudôh mai meuingat, geutumpang ulèe mai, bang geutumpang ulèe. Astagfirullahalazim. Meugeupèh-pèh teuk pala aneuk, ka tingat ku, ka tingat. Rupanya bagah tingat geuh lé ureueng inong nyan. Pakon bagah tingat? Na salah tiga lam udép geuh nyan. Tiga salah. Aneuk geuh nyan bagah tingat tiga salah. Itanyoe teutapet mata taingat, sampai meugroe-groe teungeut hana tingat teuh. Peue taingat salah mandum. Tiga nyan tiga salah. Itanyoe cit mandum-mandum salah, payah tapike nyang beutôi sagai tiga. Rupanya di ureueng inong nyan tingat geuh, "Alah, aneuk, ka tingat ku." Puta mak, lôn aneuk kan tukang magun. Lôn lam gampông nyoe tukang magun aneuk. Ithèe lôn magun. Pat-pat nyang na ureueng keureuja, pat na ureueng geukhanduri aneuk, lôn geupeu-upah lôn jak magun. Nya ka tingat. Weh, pat, aneuk hai. Bak rumoh nyang ujong that keudeh. Nyan bak rumoh nyan aneuk, watèe geupeukawen aneuk geuh jameun, geuundang lôn, geuyue magun bak lôn. Lôn tukang magun. Ya, watèe kumagun aneuk meutuwah, rupanya nyan bak kucok aweuek. Watèe kucok aweuek, kucawoe kuah. Watèe teungoh kucawoe kuah, roh kurasa, bak kurasa. Droeneuh uroe rasa kuah pih teukeujot. Bak kurasa, rupanya teuuet kuah bak ujong aweuek nyan. Ilôn ipeu-upah aneuk. Ilôn ipeu-upah, rupanya kuah nyan ka kuah gob. Bak kurasa kuah nyan teuuet ku, hana kulakèe idin bak poi. Nyang keu nyan aneuk nyang na tingat ku sang ata salah lam udép ku. Itanyoe kan, itanyoe teutajak bak khauri gob na aneuk. Teutrok bak khauri gob. Nyang po cit ka lé-lé lam rumoh, itanyoe ideh likot moh tamubuet ju. Ya agam-agam teungoh caéng leumo, ideh leumo caéng, malam khauri ureueng meukawen. Na nyang kheun ka jula bacut, "Ai, beuôk, kacok beuôk, peugöt mi, peugöt mi, tuah lang tajak. Peugöt mi." Man nam awak ceumaéng, siblah pha gadôh. Nyoe kon hinoe keujadian jak uh di. Itanyoe ya inong-inong. Na itanyoe inong. Ah, teumagun bak keureuja gob. Nyang keujeuet ka lakèe meu'ah. Na ureueng bak geutanyoe kan bèk peugah pat. Watèe geupeukawen aneuk geutem undang gob aju, ureueng gampông geuyue jak, yue pajoh mantong, kan? Ka siap ju geuundang, geu-booking gob, geugaji gob ju magun. Trok bak magun ju geugaji. Pang keumudian nyan kadang-kadang. Hai teungku ka biasa lam gampông nyan keu ka tapeubiasa. Nyan poi lam rumoh, tanyoe likot moh ju lam rantang ju kaboh ju si kaméng beuôk keunoe. Lam rantang ju kapasoe ju. Até kaboh beuôk. Ayah aneuk miet sakét ka padub uroe hai pajoh makanan. Kadang nyoe ék geunteuk kiban ék ata gob. Kaboh ju boh iték nam boh kaboh. Aneuk sini ka iwoe. Dari Banda Aceh. Na nyang dari Lhokseumawe, kaboh mi-mi ju kapasoe lam plastik, keurupuk muling kaboh beuôk, si manok nyan kaboh lom, peunoh rantang. Nyan watèe woe ka rak keue rak likot. Lingkeue pageue lom. Na kawat bak pageue nyan. Watée woe kan silak rok lom kan, bak lingkeue pageue, siap grop, ka meusangkot rok bak kawat. Au, au, au. Rantang hana rot-rot ata gob. Itanyong, "Hai ho neuh, kuak woe lé siat kuak puwoe nyoe untuk kugisa lom." Na rencana gisa lom ya cok ata gob. Oh ya Allah, Tuhanku tu. Rak likot moh ju angkot-angkot. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon ureuëng teulimbok cantik, nyang lôn peugah nyoe ureuëng langét, ureuëng langét. Ureuëng bok cantik, alhamdulillah, gét-gét mandum saban ngon ureuëng langét. Bubuet ka. Nyang model duek lam kama kan, nyang model duek lam kama. Nyoe pasti lôn peugah nyoe pasti na ureuëng beungéh keu kèe. Adak ka awak gampông droeneuh, awak gampông droe ku ilôn. Ya kan? Na nyang model duek lam kama geupunjot-punjot, geupunjot-punjot, iyup teumpat éh geutak. Geuteumeung that iyup teumpat éh. Teuingat watée geuwoe geucok, rupanya bak peugah-peugah haba ka tuwoe geuh. Ka padum uroe ka inan lam kama dara barô pula. I dara barô ka lhèe uroe ié bèe pat bèe geuthat na, ya Allah, Tuhanku, that khieng bèe. Ikheun linto buta lé bèe. Rupanya bak lhôh-lhôh iyup teumpat éh ka punjot-punjot tinggai neuh. Na keujadian lagèe nyan. Hana deungoe lé ya. Teuteupeu aneuk lé anggota dewan ngon baplueng-baplueng kursi nyoe. Macam na leumbot cantik nyoe. Ka keunoe neu. Gisa bak thot. Meunyoe meunan dalam rangka taperingati bulan Syakban, tapeugleh daripada makanan bèk pajoh ata hareuem ngak geutueng doa. Nyang keujeuet doa talakèe bak Allah. Padahai kan Allah Taala neukheun, "Ud'uni astajib lakum." Lakèe bak lôn, lôn tueng. Allah Taala na sifeuet. Hai, na tom geupeurunoe lé teungku-teungku. Na tom neudeungoe geupeurunoe lé teungku kan, na Allah Taala na sifeuet malèe. Na tom deungoe? Hana kan? Itanyoe nyang tameurunoe sifeuet Allah, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, trok bak mutakallimun. Nyoe kan? Tapi beutateupeue Allah na sifeuet malèe. Allah rayeuk malèe. Pat malèe Allah, nan teupat? Allah Taala geupeugah na sifeuet malèe dikala hamba-Nya bermohon kepada Allah. Dikala hamba-Nya mengadu teungoh-teungoh malam kepada Allah. Bak watèe tabeudôh tabeuet jaroe lheueh tatueng ie seumbahyang, tabeuet jaroe teungoh malam takheun, "Ya Allah." Watèe takheun, "Ya Allah," atawa basa, "Ya Rabb." Ya Allah, ban takheun ya Allah, Allah Taala meunyoe basa geutanyoe, meunyoe basa geutanyoe kan, lagèe teukeujot geuh. Puta ineuk lakèe, puta ineuk lakèe. Ka lakèe aju, ka lakèe aju kheun Allah. Ya, meunan. Allah cukup galak geuh keu ureueng, Allah galak geuh keu ureueng meulakèe. Itanyoe mubacut tan galak teuh keu ureueng galak, na galak neuh keu ureueng galak meulakèe. Hai. Itanyoe kan uroe nyoe keu ureueng galak meulakèe na galak teuh. Meusi droeneuh na ngon ngon anggota dewan. Kok ngon ngon anggota dewan, plak lewat jih baroesa, ban lewat jih nyan ci neutelepon sabe-sabe neulakèe. Hai, ka bantu seumén 10 sak beuh. Alèh nyan singoh, hai, ka bantu péng siat 5 juta beuh. Lusa raya nyoe ka peugöt beuh. Aci neutelepon neulakèe sabe-sabe nyan numboi-numboi neublok. Iblokir leumboi, beucong ku iblokir. Nyang kumeucong teuka malam nyoe. Itanyoe manusia teungku meunyoe galak meulakèe hana galak teuh. Ureueng meusi galak meulakèe, i keudè model kamoe agam galak meulakèe, na galak neuh keu ureueng galak meulakèe. Asai ka iduek i sampéng tanyoe ka icukèe, teuka ibak. Teuka ibak. Tapi asai ka meurumpok jih, teuka ibak. Teuka roh takheun seukok kaya euma keuh. Ha, ék ta-eu ureueng galak, itanyoe bahasa tanyoe bèk gadoh toh, bèk toh, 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 beuna, huh. Meunyoe toh jaroe dimiyueb, meunyoe huh jaroe dia, huh, huh, huh. Ya huh nyang gèt bak tanyoe. Tapi meunyoe toh, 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 tokok, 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 tokok. Tapi tokok, tokok, tum, tokok itu ke. Tanyoe hana galak teuh keu ureueng galak meulakèe. Tapi Allah galak geuh. Beusabe-sabe. Ya, walaupun barang nyan halôh that-that, hana mungken bak Allah tham-tham talakée, tapi beutalakée. Droeneuh ureueng inong, hai ureueng inong eu, teungoh neumagun hana bawang putéh, neujeuet lakée bak Tuhan. Neujeuet lakée, peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, bawang putéh. Hana bawang putéh, ya Allah. Ii, ya Allah, asam sunti pih hana." Peugah bak Allah, Allah kok galak geuh ata geuhnyan. Tapeugah aju walaupun nyang kecil. "Ud'uni astajib lakum," minta padaku. Paleng kureueng geutanyoe kana, yaitu pahala meulakée, karena meulakée nyang peurintah Tuhan. "Ud'uni," lakée bak lôn. Hana sira neujeuet lakée bak Tuhan. Sira-sira lakée bak Tuhan. Tanyoe ureueng inong teungoh tamagun hana sira, peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, sira hana. Sira, ya Allah, hana sira." Nyan meunyoe na lakoe di sampéng, kok mantap lom. Jaroe keudeh u langét, mata ateueh lakoe. "Ya Allah, sira. Ya Allah, sira. Sira hana. Dumpeue ka na, sira hana, ya Allah, sira, sira." Ilakoe geu, ma geuh ka bunoe ka sira, sira, sira. Geusuet péng, empat péng ka cok ka bloe. Sira, sira hana, nyan nyang ka meungadu bak Tuhan. Padahai nyan Tuhan yue jok. Bang geujok péng 20, tiap bloe sira 5.000, leubeh 15 angka raseuki na. Pane pulang lom 15 ya, kan? Geutanyoe lakoe 15 bunoe ka ba, alah nyan pih lakée lom. Allah galak, beutamulakée. Nyang keujeuet lakée ju bak Tuhan, Allah galak. Tapi doa nyoe meunoe jih, bék salah. Ya, maka ureueng kan bak meudoa nyoe, na doa nyang geutuka lé Tuhan. Aneh. Na doa geupeusigra lé Allah. Na ureueng kan lagée nyoe malam nyoe seuuem that, nyoe kan seuuem that kan? Bék neumeulakée-lakée, takot geupeusigra Tuhan. Ya Allah, bri toh keu ujeuen, bam itu. Nyan doa geupeusigra lé Allah. Tapi adakala doa nyan geutuka lé Allah. Watée tameudoa geutuka lé Tuhan. Sidroe ureueng geumeudoa beukaya, na tom neudeungoe doa kaya? Hana deungoe lé ya? Doa kaya na tom deungoe? Ci deungoe doa kaya. Nyoe nyang gasien-gasien mantong. Nyang gasien-gasien, keunoe deungoe. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini, meunyoe sidroe teuh. Meunyoe ramé, aghnina ya Allah. Aghnini ya Allah bihalalika an haramika wa bifadlika amman siwa. Allahumma ya Ghani, wahai nyang maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Rupanya na ureueng sabe-sabe geumeudoa beukaya. Nyang aneh Teungku Imum meudoa beukaya, tapi geupeugah gasien lé Tuhan, geutuka rupanya. I Teungku Imum i meulasah geumeudoa, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah." Al-Fatihah. Ban geutreun ka gadôh silop. Teungku Ayah bunoe lheueh na meudoa nyan lheueh hana, ban geuteubiet ka meutuka silop. Geuwoe u rumoh na itangen, itangen ka gadôh. Geujeungeuek lam geurupoh, manok maté. Heh, dikhem geuh ka paloe roh ku doa-doa kaya peue nyang na habéh. Rupanya geutuka lé Tuhan. Watée heh dikhem gobnyan, gobnyan ka, peue jeuet ka salah droeneuh. Gobnyan ka saba. Watée saba, Allah Taala na geujanji, "Innallaha ma'as shalah." Allah beuseureuta ureueng seumayang. Hana. Na pernah Allah geujanji Allah, "Innallaha ma'as shaum," Allah beuseureuta ureueng puasa? Hana. Na janji Allah beuseureuta ureueng ék haji? Hana. Tapi Allah neujanji, "Innallaha ma'as sabirin." Allah beuseureuta orang yang sabar. Gara-gara bak gadôh silop, maté manok, gadôh itangen, heh, dikhem, alah, hom keuh. Ya, saba. Rupanya di syurga, singoh geupeulop gobnyan lam syurga, Allah beuseureuta ureueng nyan. Ya, ini luar biasa. Geutuka doa. Maka meudoa bak Tuhan. Tapi doa nyoe ci neudeungoe lom doa. Doa nyoe na cit nyang han geutueng lé Tuhan. Han geutueng doa, doa terlalu singkat, han geutueng lé Tuhan. Dan doa terlalu panjang, mendetil, meuatoe Tuhan, nyan pih han geutueng. Nan tuoh doa terlalu singkat. Hana. Ci neudeungoe ureueng meudoa singkat that meudoa. Sidroe aneuk miet muda meunoe meudoa bak Tuhan. Meusi aneuk miet boh cantik, meunoe peugah bak Tuhan. Ya Allah, Ilôn hana kupeugah sapeue lé bak droeneuh. Kareuna peue nyang keuneuk peugah kan teupeue mandum, peue peugah malom. Al-Fatihah. Nyan doa terlalu singkat dan terlalu tawakal that gobnyan kepada Allah tanpa usaha. Hanjeuet tawakal that keu Tuhan. Kan hanjeuet tawakal. Artinya meunoe, beucocok ngon jalur tawakal. Satu contoh, sidroe ureuëng geujak ngon unta bak Nabi. Watée geujak ngon unta, geutreun unta, geucok taloe unta, treung geugeulawa ateueh badan unta, geujak aju bak Nabi. Geutanyong lé Nabi bak ureuëng nyan, "Ngon peue neujak?" "Ngon unta, ya Rasul." "Pat unta?" "Ka lôn peulheueh, ya Rasul." "Keupeue neupeulheueh?" Geujaweueb, "Lôn tawakal kepada Allah, lôn seurah kepada Allah." Geujaweueb lé Nabi, "Hai, teubiet ilée droeneuh, jak cok unta, ikat lé beugét, barô tawakal kepada Allah." Artinya, lheueh tausaha. Meunyoe bahasa Honda, neugunci Honda-Honda lé beupah, oh, icu cit, barô neutawakal kepada Allah. Bék jak tawakal peuduek Honda i luwa, peuduek neugunci STNK BPKB, peuduek bak seutang, tawakal kepada Allah. Nyang galom neulikot ka abéh icu pancuri. Hanjeuet meunan. Maka tanyoe pih lagée nyan, meudoa bak Tuhan bék, "Ya Allah, hana kupeugah sapeue, kareuna droeneuh kan teupeue mandum, peue kupeugah Al-Fatihah." Hanjeuet. Maka beutato jih, Allah galak geubeutapeugah. Maka ci neueu geupeurunoe doa. Meunyoe peureulée panyang umu, peugah bak Tuhan, "Allahumma tawil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Oh, peureulée beuseuhat tuboh, "Wa sahih ajsadana," neubi beuseuhat tuboh kamoe. Oh, peureulée beutrang até, "Wa nawwir qulubana," neubi beutrang até. Oh, peureulée, ya Allah, beupuléh peunyakét. "Allahumma syfi mardana," neupeupuléh peunyakét kamoe. Oh, peureulée peurumoh beusalehah. "Allahumma a'tini zaujati salihah," neubi peurumoh nyang salehah. Oh, ilôn teungku aneuk peureulée beugét, peurumoh beugét, lakoe beugét. Hambo ju, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina." Oh Tuhan, Rabbana, wahai Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh kamoe, lakoe kamoe, wa min zurriyatina, cucoe kamoe, aneuk kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon. Meunyoe seunang mata, seunang até. Nyang peugah bak Tuhan, beupeugah, bék sampai meunoe, hana peugah sapeue lé, ya Allah, kan teupeue mandum peue kupeugah. Hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, doa han geutueng terlalu mendetil dan boh atô Tuhan. Nyang geutueng. Nan doa mendetil doa. Meuatô that doa dan geuboh atô Tuhan. Na tom deungoe ureuëng doa meunan? Meunoe cara geukheun bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meuruboh, jeuneula bak dama. Di dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Kok gawat doa? Nyan doa meuatô Tuhan. Oh Tuhan, neubi keu lôn rumoh limong boh kama, limong boh lakée. Nyang meunyoe geujok nam, geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meuruboh, pintoe beubak meuruboh, beusoe han geutueng. Jeuneula bak dama, di dalam beuna TV LED, nyang TV nyang LED nyang model layar datar geulakée. Alèh nyan AC merek Toshiba, merek-merek AC geuatô. Nyang meunyoe Changhong jak pulang lom. Nyang habéh gura bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa, tajameun that. Pabrék-pabrék hana meuho lé, nyan jak lakée bak Tuhan. Hana payah jih. Tinggai peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh keu lôn beuraya beuleungkap asoe di dalamnya." Rumoh beuraya beuleungkap asoe di dalam, ka beureh. Ban geubi rumoh lé Allah Taala ka 10 boh pintoe. Alhamdulillah, 10 boh pintoe rumoh meureumpok. Pintoe mandum hana jeuneula. Peugah ju bak Tuhan, ya meunan. Lakée peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn beuputéh, beucanték, beukaya, beusalihah." Ka beureh. Beuputéh, beucanték, beukaya, beusaleh, ka leungkap. Hana payah atô. Bék sampai peugah bak Tuhan, "Ya Allah, ya Rabbi, neubi peurumoh keu lôn kulét beuputéh, badan beurampéng, aneuëk jaroe beuleunteng, aleuh nyan bulée keuneng beulagée seumut meuiréng, idong beumancong, babah beuubeuet bak binéh, bibi beuna ék lalat." Allah, ya Allah. Ék pitok tueng ju ilée. Lakée lakoe bak Tuhan, peugah, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuganteng, beukaya, beusaleh." Ganteng, kaya, ka jeuet, lhée macam. Hana payah peugah, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beuraya panyang beubeuhe, tungang ôk beukeuriténg, idong beumancong, bulée keuneng beuleunteng, misée beulagée iku tupée." Ban meuteumeung ka lagée iku tikoh. Jadi hana peue atô that ari. Ya, doa nyoe beujeulaih-jeulaih. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka nyoe keulebihan di buleuen Syakban tapeugleh tuboh daripada desya geukheun lé ureuëng awai. Dalam buleuen Rajab peugleh tuboh, Syakban peugleh hati. Ya, até beugleh. Nyoe dalam rangka menyambut Ramadan. Até beugleh. Pakon? Hai. Allah Taala geukalon manusia bak peue? Bak até. Maka hadis Nabi neukheun, "Innallaha la yanzuru ila aswarikum, wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malukum." Allah Taala tidak melihat wajahmu, tidak melihat ganteng potonganmu, wala amwalikum, Allah hana geukalon bak harta gata, walakin yanzuru ila qulubikum, tapi Allah geukalon kepada hatimu dan perbuatanmu. Maka Allah geukalon bak hati, aci neukalon. Allah geukalon bak hati. Hai. Soe na teupeue puta tulésan bak titi Siratal Mustaqim? Tanyoe di akhirat singoh akan lewat rak titi Siratal Mustaqim. Bak tutu Siratal Mustaqim na tulésan, soe na teupeue? Soe na teupeue bacaan jih? Soe nyang teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Meuramah keuh han. Rupanya Teungku, untuk tateupeue tulésan bak titi Siratal Mustaqim, aci neukalon, i donya nyoe asai tajak na titi reuloh. Bak jalan itam asai reuloh titi, teungoh ipeugét titi, nyan pasti na tulésan, puta ituléh, "Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki." Padahai tanyoe jak ngon moto, tanyoe jak ngon Honda, teudong moto, teudong Honda ka ngon rem kan? Nya kan? Watée tarem moto barô idong kan? Honda watée tarem barô idong. Pakon hai tuléh rem, rem. Jangan lupa rem, titi rusak. Ureuëng mé moto, ureuëng mé Honda, ureuëng teubleuet kon ureuëng buta. Meunyoe meunan pakon hai tuléh mata, mata. Bék neupet mata, titi reuloh rot lam lueng keumah ma neuh. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Rupanya meunyoe gét até Teungku idong rem. Meusi ureuëng brok até rem hai idong. Ibeudôh peulisi, idong peulisi lam iseutop, "Ho, ho, Pak, ho, ho." Ureuëng mé moto brok até geukheun peue, "Ho, ho, ma keuh." Kon rem geuteugon gak, hu, meusigoe ngon peulisi saboh kubu dua geuh. Tapi pakon idong rem até gét, "Pak, hati-hati, Pak, rap." Padahai hati-hati kheun rem-rem meuteugon. Maka tulésan bak titi Siratal Mustaqim nyang keu nyan tulésan, "Hati-hati," maka di titi Siratal Mustaqim, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Nyan tulésan bak titi Siratal Mustaqim. Puta meutuléh, "Yauma la yanfa'u malun." Uroe nyoe hana manfaat harta. Untuk seulamat bak titi Siratal Mustaqim, hartamu tidak bisa menyelamatkanmu. Wala banun, dan aneuëk kah han ék peuseulamat kah, kheun Tuhan. Illa man atallah, keucuali uroe nyoe barô lewat kah meureumpok ngon Allah, barô seulamat kah. Illa man atallahu biqalbin salim, dengan hati yang sejahtera. Ureuëng nyang gét até seulamat bak titi Siratal Mustaqim. Nyang keujeuet ureuëng nyang gét até, meunyoe até gleh ibadat na keuramat. Ya, nyoe meusapat dua. Até beugleh ibadat na nyoe keuramat. Na ureuëng gleh até mantong, ibadat hana, biasa-biasa mantong, keuleubihan na, keuramat até. Na ureuëng ibadat cukôp teuga, até brok, hai tem keuramat. Nyang keujeuet ci neukalon teuh Abu Ibrahim Waila. Nan tupat Waila? Hana. Meunyoe neubeudôh inoe neujak u Waila, gohlom trok u Meulaboh, tapi woe u Aceh Barat. Ha, meunyoe neujak jeuet neujak ngon lôn sigoe-goe kadang hawa neujak, neujak neuék moto droeneuh, bék neuék moto lôn han lôt ramé. Meusineuk neujak lôn jak peuleumah eunteuk kubu Abu Ibrahim Waila. Ilôn tuan ka dua goe ka trok keunan bak gampông, nan gampông Pasi Aceh. Nan gampông Pasi Aceh. Ha, daerah nyan Waila, Waila. Maka iboh nan Abu Ibrahim Waila. Jadi Abu Waila nyan hana pesantren ngon nyan. Pesantren hana. Meunyoe nak seutôt pesantren Abu Waila hana pesantren. Tapi lam gampông gobnyan tinggai nyan na pesantren. Lôn tuan pernah lôn pidato nan gampông nyan beurjih. Watée ban-ban meuninggai Abu Waila. Abu Waila nyan keuramat. Dubna keuramat Abu Waila, ci neueu até gleh that Abu Waila. Sidroe ureuëng meureumpok ngon lôn watée nyan daerah Kubu Teungku Ma di Aceh Barat idih, di Meulaboh Kubu Teungku Ma, rupanya teungoh lôn duek-duek daerah Kubu Teungku Ma na ureuëng jak peuglah kaôi nan. Peugah-peugah haba teungoh lôn. Watée peugah haba ngon lôn, roh lôn ceurita-ceurita keu Abu Waila. Geuseuôt lé gobnyan, geupeugah lé gobnyan, "Abu Waila pernah geuéh bak rumoh lôn, Teungku." Nyo, nyo. Abu Waila geuéh bak rumoh lôn, bak watée nyan ka keuh peuéh lam kama nyan lôn peusaneut kama-kama, éh di lam kama, sibintéh ngon kama lôn. Nyan simalam beungoh hana teungeut Abu Waila. Geupeugah bak lôn lé ureuëng nyan. Abu batok sabe malam batok. Watée batok khu, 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 khu. Alèh nyan geuhak-hak, hak, hak, puh lé geurudak. Meutipék-tipék bak bintéh, deuh geudeungoe lé peurumoh geuh, puah lé, puah lé geurudak. Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai ureuëng inong kan? Alah ma eu Abu bak bintéh dum geurudak." Kok, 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 lé, puh lé geurudak. Geukheun lé lakoe geuh, "Hana peue singoh tapeugleh," geupeugah lé lakoe geuh. Bah inan keudeh. Rupanya singoh ban beungoh ka gadôh ka geuteubiet Abu Waila. Geubeudôh ureuëng inong nyan geutamong lam kama geujak pareksa bak geurudah lé Abu meusaboh tameurumpok. Nyan padahai bak bintéh ju geurudah, tak puh pah puh bak bintéh, geujak jingeuk bak bintéh meusaboh hana meurumpok ludah. Nyan Abu Waila. Abu Waila. Sidroe ureuëng inong geumeukawen u Idi sampéng rumoh mak lôn. Ha, kak nyan. Gobnyan geuceurita bak lôn, gobnyan ureuëng daerah barat hi, daerah Nagan Raya. Geupeugah lé gobnyan, "Ilôn ngon Abu Waila gét that meuturi ngon Abu. Dan seuréng lôn lakée péng bak Abu Waila. Watée lôn jak-jak sikula jameun lôn lakée péng bak Abu Waila. Watée meurumpok Abu Waila lôn lakée, 'Abu, neubi péng Abu, lôn hana péng Abu, lôn neujak sikula Abu, lôn keumeung bloe tah sikula Abu. Lôn keumeung bloe tah.' Geuculok ju jaroe lam kantong lam umpang, Abu Waila geuba umpang. Geuculok jaroe, pluk culok lam umpang, geusut ju péng, geujok, geupeugah, geucok ju péng. Nyan meunyoe geulakée keu tah sikula, geubeudôh geujak ju keudée, geujak bloe, ubé tah cok meurumpok. Péng paih keu tah, nyang gura meuongkoh RBT hana ngon woe. Sabe tameurumpok Abu lagée nyan. Nyan jak geukheun, 'Abu, lôn hana sipatu, Abu.' Geucok péng, geubloe sipatu, sipatu tok meurumpok. Meusi geupeugah nyoe sipatu ngon tah, ka keuh sipatu ngon tah meurumpok. Nyan ban Abu Waila keulebihan. Bak simalam, lôn tuan lôn éh bak rumoh sidroe ureuëng di daerah Waila watée nyan. Sehingga beungoh duek-duek ceurita ngon lôn ureuëng nyan, ureuëng nyan ka tuha bacut. Geukheun lé gobnyan, "Teungku, lôn ngon Abu Waila nyan seulayeue Abu. Seulayeue Abu." Nyang geupeugah bak lôn, "Ilôn ngon Abu Waila seulayeue. Ilôn hantom lôn hôi Abu keu gobnyan, keu Abu Waila. Ilôn lôn hôi gobnyan abang." Abang. Watée musém-musém minyeuk payah that bloe minyeuk watée nyan. Minyeuk hai bi ba lam gampông keunan, hai cok minyeuk ngon jerigen bak galon keunan lagée tanyoe. Hai bi cok minyeuk bak galon. Jadi payah that, meuhai that minyeuk watée nyan lam gampông hana minyeuk. Geukheun lé gobnyan bak Abu Waila, "Abang, nyoe lawét nyoe tadagang nyoe nyang paih sang minyeuk tameukat. Nyoe that payah na minyeuk ka lam gampông. Ya, neubi pangkai keunoe kan keuneuk bloe minyeuk, keuneuk meukat-meukat minyeuk." Geukheun bak Abu Waila, "Lôn keumeung bloe minyeuk." Sabe geulakée, hana geupeugah-peugah sapeue lé Abu Waila. "Neubi pangkai bacut abang hai." Bak saboh uroe geuculok jaroe lam kantong, geucok teuk péng 500 rupiah péng ting. Adak basa tanyoe nyang keu péng-péng 1000, nyang péng ting nyan. Geucok péng ting nyan ôn 1000 geujok. Ha, ba. 1000 geujok. Geucok lé ureuëng nyan geu-eu teuk 1000 neujok abang. Peue tabloe 1000 droeneuh. Neujok beuleu ngat tameubloe minyeuk. Geuteu'oh lé Abu Waila, meunyoe han katueng ka geulawa lam jeureugée keudeh. Meunyoe han katueng ka geulawa lam jeureugée. Jak mita pangkai rupanya geucok di jeureugée, geucok péng ata Abu Waila nyan pluek geutiek lam jeureugée. Geubeudôh geuh nyan geucok jeureugée geujak bloe teuh minyeuk bak galon. Nyang aneh bak galon han jeuet cok minyeuk meunyoe hana surat. Adak bak tanyoe ka lagée nyan kan? Na idong peulisi lom, ikeue peulisi geupeuduek jeureugée. Iboh minyeuk peunoh-peunoh keu gobnyan. Geucok minyeuk geuangkot laju ikeue peulisi geuangkot. Watée ka lewat gobnyan barô ka buet peulisi, soe cok minyeuk, soe cok minyeuk. Gobnyan ka geupuwoe minyeuk-minyeuk deh. Rupanya seunang geududoe gara-gara geumeukat-meukat minyeuk. Pakon rupanya péng Abu Waila lam jeureugée geuyue tiek. Nyang peureulée lôn keumeung peugah nan teupeue. Di Waila nyan na jalan saboh lam blang. Lam blang nyan lagée nyoe lorong, nyoe ubé lorong nyoe kudeh lam blang, timang keudeh jalan. Meutuléh bak jalan nyan, bak pamflet na lôn baca meutuléh Jalan Abu Ibrahim Waila. Geuceurita lé ureuëng inan, nyoe jalan nyoe teungku jameun hana jalan. Hana jalan nyoe kareuna blang hana jalan. Bak saboh uroe Abu Waila geujak ngon honda na ngon geuh. Geukheun bak ngon geuh, tulak honda lam blang, lam blang geuyue tulak honda. Tulak teuh honda, i gob teungoh imeu-eu. Tulak honda i keudeh gampông jih. Ibeudôh ureuëng-ureuëng meu-eu, ipeudong leumo-leumo meunyoe basa tanyoe jameun, jak tulak honda Abu ipeulewat keudeh, lam blang tulak honda. Gohlom na keujadian ureuëng tulak honda lam blang. Gara-gara lheueh tulak honda nyan, geutulak honda lam blang, rupanya ibangon teuk jalan. Ibangon jalan dari inan teumbôh gampông Beulardih. Dak basa tanyoe dari hinoe keudeh u Kote Tayang. Jeuet jalan gara-gara Abu Ibrahim Waila geutulak honda lam blang. Aci neueu keuleubehan Abu Waila, geutulak honda lam blang jeuet jalan. I geutanyoe tatulak honda ateueh jalan jeuet blang. Anco jalan. Pakon Abu Ibrahim Waila keuramat? Meusilông ceurita, le lom ceurita-ceurita ta lôn deungoe bak ureuëng Meulaboh. Ka, tapi han teumé ceurita nyan malam nyoe. Nyang lôn keumeung peugah Abu Waila keuramat até gleh. Ratoh jalan gleh até Abu Waila. Ya, nyoe lôn peugah jalan gleh até Abu Waila. Ureuëng ijok seudeukah keu Abu Waila. Sab ijak iteugom ijok bak jaroe, sab ijok seudeukah. Abu Waila watée ijok seudeukah lé gob hantom peureunah geukalon. Padum nyang ijok hantom geukalon, meunyoe siab geucok. Na lôn kalon saboh nyang bak moto video, Abu Waila meunoe geumat péng. Mata geuh ho laén geubalot-balot, geubalot-balot péng siab geusak ju lam kantong. Meunyoe sigoe-goe Abu Waila geuba umpang, lam umpang geuculok. Ijok seudeukah gob, pluek lam umpang geuculok. Hantom geu-eu padum gob jok. Dan nyang luar biasa, watée lakée seudeukah gob. Abu, neubi seudeukah keu lôn beu Abu, nyan geuculok ju jaroe lam umpang geujok ju keu gob. Nyan pih hana kalon. Meusi meureumpok 1 juta, 1 juta geujok. Watée geuculok jaroe lam umpang meureumpok 200 ribée, 200 ribée. Meunyoe meureumpok 1000, 1000. Na nyang geuculok, watée ilakée lé gob, hana péng geuh. Berarti hék geuculok-culok hana lé péng, ka keuh hana péng. Ya, meunyoe meunan Abu Waila ijok péng lé gob hana geukalon, geujok keu gob pih hana, beda tipis ngon tanyoe. Itanyoe meunyoe ijok lé gob lam rumoh sakét, teungoh ipasang infus bak jaroe ijok seudeukah, lôn jak woe lé beugét, nampak seudeukah biôk nyan tateumé jeunguk. Ma keu 5 ribée ka jok. Ka eu keu meunyoe sakét kah maté kah kujok. Itanyoe pih kalau teuntée udeb. Nyan eu akai tanyoe meunyoe gob jok leubeh-leubeh tajok keu gob. Nah, akai tanyoe jok keu gob nyan. Lagée haba nyan, meusti lagée bunoe iba seudeukah, syet, iba céléng. Aci neueu teuk ilakée seudeukah bak tanyoe, nyoe duek noe ramé teuh, meureumpok seudeukah 600 ribée. Nyan bak babah tanyoe pidi ya kriet, pidi ya kriet. Rupanya leumbok cantik leubeh bak pidi ya lom. Engkaroh takheun. Ha, ni. Gadoh takheun-kheun keu gob. Nyang keu nyan akai tanyoe. Siap ba iba siap uroe Jumat iba céléng sangkira akai tanyoe. Nyoe makna akai tanyoe nyoe artinya tanyoe nyan ureuëng peugah ngon ureuëng deungoe saban. Uroe Jumat siap ijak céléng. Ya, watée ijak céléng. Na ureuëng geubeudôh dong uroe agam geusilak ija krong watée. Teujarok manyang geusilak ija krông, pakon na i luweue puntông i dalam ija krông. Meugeuculok teujarok, abéh pha-pha geudeuh i galai gob. Nyan hana geupeureumeun-teupeue nyan. Culok sab geusut dompet. Idong céléng ikeue meurumoh ikeue gobnyan ka 20 minét, dak meudeh céléng nyan ka trok bak sagoe jih ijak. Idong ikeue gobnyan nyang geucok dompet, plak geuduek. Meulai teuk geubuka dompet. Ban keunong ôn 100 lagée pakai lem setan di dalam. Maté ma hai teubiet. Ôn 50 nyan pih cukôp payah bak teubiet. Ôn 20 hai teubiet. Ôn 10 meukarat. Ôn 5000 hai teubiet. Mulai geupuliek, geupukiek, geupuliek, geupukiek, geuteumeung teuk nyang na gamba ureuëng mak parang. Nyang keu nyang barô geutôb céléng-céléng pluek u dalam. Geukheun, "Ya Allah, neubi kamoe ban saboh keuluwarga beutamong syeuruga." Geujeungeuk i malaikat, "1000 ban saboh lam rumoh tamong syeuruga." Kutram u luwa meuseujid. Nyoe ceurita nyang na péng, laén ceurita hana. Cit hana meusineuk nyang na ôn 1000, 1000 teuculok wajar. Nyang gura péng peunoh dompet di dalam, tapi nyan tôb lom, ya Allah. Ikhlas that. Ikei nyang tôb-tôb nyan meubacut harap até. Ya, nyang model tôb céléng nyan pasoe dalam. Padahai cit nyang keu ôn 1000, pane ilôk mangkam bunyi-bunyi nyan. Cit meunyoe ôn 100, cit mangat ju. Ha, meunyoe meunan nyang trok bak ayat nyan. Maka bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah al-bakhil," han tamong syeuruga ureuëng kriet, leubeh-leubeh kriet ngon Allah Ta'ala. Maka hadirin yang berbahagia, até beugleh. Nyang keujeuet Abu Ibrahim Waila pakon keuramat, até gleh. Pakon Abu Kuta Krueng keuramat, gleh até. Abu Paya Pasi pakon iduek keuramat, até gleh. Nyan Abu Paya Pasi ci neudong, beumeukeue neudong, beumeukeue neuteunak Abu, beumeusalop neuteunak. Teukhém Abu. Han beungéh keu Abu Paya Pasi. Han patéh, ci neutré teuka. Nyang bèk neupakat lôn han kujeuet. Nyan, Abu Kuta Krueng jeuet teunak meukeue, bèk teunak meulikot, meukeue teunak. He, khém Abu. Han beungéh Abu nyang keujeuet keuramat. Lôn hana pun teunak meukeue, meunyoe ék kulawan teutap kupoh neuh. Ha, ék kulawan, na ureuëng laén geuyue. Ya, nyang keujeuet hai tem keuramat ku. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia beugleh até ka, maka Rajab beugleh até, ya, Rajab beugleh tuboh, Syakban beugleh ha, ya, ka. Apa kelebihan buleuen Syakban? Nyoe lôn peugah meunisfu Syakban biu. Habéh nyoe dakwah. Dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir, mungkin lam kitab-kitab laén na cit meureumpok, tapi nyoe lam kitab An-Nawadir. Bak saboh malam, Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Nabi Isa neuteubiet lam malam nyan seupôt that-that, neujak Nabi Isa. Watée nyan listrik golom na. Ma meunyoe listrik golom na, teuntée senter ka hana cit kan? Bupane senter teuma. Adak meugeutanyoe lawét nyoe mangat that tanyoe, tanyoe maté listrik, na senter. Leubeh-leubeh kamoe agam that jai senter. Itanyoe bak HP na senter. Bak keh keu na senter cit kan? Ha, bak senter, bak HP na senter, bak keh na senter, kamoe agam senter droe meupina kan? Senter ulée. Ha, rupanya Nabi Isa geuteubiet teungoh malam, hana senter, seupôt that. Teungoh neuteubiet-teubiet nyan Nabi Isa neukalon teuk ateueh bukét. Ateueh bukét nyan na cahya putéh, leubeh putéh daripada salju. Neubeudôh Nabi Isa neuék ateueh bukét nyan, cukôp hék Nabi Isa lam malam nyan geuék ateueh bukét geujak kalon. Puta lé cahya putéh lagak that. Rupanya cahya nyan aneuëk batée. Aneuëk batée bulat. Troh keunan Nabi Isa geukalon, geukeulileng-keulileng neukalon lé Nabi Isa batée nyan. Teungoh lalée-lalée neukalon, rupanya geutanyong lé Allah Taala, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub gata, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen, ya Allah, hantom lôn kalon aneuëk batée dubnoe cahya, lagak that, ya Allah." Rupanya teungoh-teungoh nyan neukheun lé Allah Taala, "Isa, na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh takjub lom, nyang leubeh hireuen lom?" "Oh, jeuet cit, ya Allah. Meunyoe jeuet cit, ci kalon lom sigoe teuk beupah." Geubeudôh Nabi Isa geupandang ateueh batée nyan. Teungoh geupandang ateueh batée nyan, tiba-tiba, bum, beukah aneuëk batée nyan teuplah dua. Watée batée nyan teuplah dua, apa nyang leubeh takjub? Lam aneuëk batée na ureuëng. Ureuëng teudong tungkat bak jaroe geucabeueng kayée, Geumat meunoe, rupanya bajée meubulée geusôk gobnyan, bak jaroe uneuen gobnyan na boh anggor. Teukeujot Nabi Isa geukalon lam aneuk batée kok bisa na ureuëng. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Assalamualaikum." Nyan basa, "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Peue ta neupeugét?" Ureuëng nyan teungoh geuseumayang. Watée lheueh seumayang geutanyong lé Nabi Isa, "Peue ta bak jaroe droeneuh nyan?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe keuh reuzeuki lôn nyang tieb saát geubri lé Allah." Rupanya ureuëng nyan lam batée na boh anggor. Maka nyoe keuh janji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia kecuali rizki geutanggong lé Allah. Meunyoe meunan peulom manusia, meubinatang geutanggong rezeki Tuhan. Nya, nyang keujeuet sidroe ureuëng geutamong KB. Sidroe ureuëng inong tamong KB. Itanyong lé gob, "Pakon neutamong KB?" "Alah, meunyoe ramé that aneuk miet, han ék kubi bu. Han ék kujok bak sikula." Nyan meunyoe nyan alasan dosa ureuëng inong nyan. Pakon? Bak geupike han ék geubi bu, padahai tugaih bi bu nyan Allah Taala ka geujanji, tidak ada satu binatang pun yang hidup kecuali rizki geutanggong lé Allah. Rupanya geukheun lé Nabi Isa, "Ma ta'mal huna?" Peue ta neupeugét droeneuh lam aneuk batée nyoe? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Geutanyong lé Nabi Isa, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka treb, dit na treb ka neuibadat lam aneuk batée nyoe? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk batée. Teukeujot Nabi Isa, "Uma ya Allah, aneh that, 400 thon geuibadat lam aneuk batée." Bak teukeujot Nabi Isa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén nyang leubeh hebat bak ureuëng nyoe, ya Allah? 400 thon geuibadat lam aneuk batée." Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" geutanyong Nabi Isa. Geujaweueb lé Allah Taala, "Awak embok cantik." Umat Muhammad, simalam jiibadat umat Muhammad malam nisfu Sya'ban. Simalam. Leubeh rayeuk pahala lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Nya, rupanya keulebihan umat Muhammad, simalam taibadat leubeh rayeuk pahala daripada ibadah ureuëng nyan 400 thon. Krie geuklik Nabi Isa, iteubiet su lam babah, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, ya Allah, bila neupeugét lôn jeuet keu umat Muhammad. Aku berharap, ya Allah, ya laitani, meunyoe bahasa kitab nyan, berharap-harap. Mudah-mudahan, ya Allah, bak saboh watée lôn beuneupeugét beujeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa ka jeuet keu nabi, geulakée beujeuet keu umat. Itanyoe umat ka jeuet keu umat, na reuncana beujeuet keu nabi? Na, ya. Itanyoe watée tapeugah meunoe kan, watée lôn peugah-peugah meusti tapeugah-peugah meunoe sang-sang, hana mungken daerah geutanyoe lagée nyan, hana mungken, mungken. Nyoe di gampông tanyoe, daerah tanyoe kan, tapi bék lôn peugah soe, dan nyak tanyong bak lôn pih han lôn peugah. Na ureuëng ka berpendapat meunoe, peue tabeuet lom di meulasah, peue tabeuet lom di meuseujid. Ureuëng nyoe teungku-teungku nyan, nyan teungku nyan pih lagée tanyoe. Inoe ureuëng nyoe bék lé hinan tabeuet, bak soe cit tabeuet, bak aulia. Nyan ka na bak tanyoe. Ureuëng beuet bak aulia. Aléh kiban aulia ho. Aléh nan teungku nyan si aulia ho cit. Nyan na trok bak ayat meunoe geukalon teungku. Peue teungku nyang teujok seudeukah lé gob? Mulée han meucunggok. Nyang jok seudeukah gob, geujok keu teungku. Igob nyan hana jok seudeukah, geuh nyan pép-pép. Keu aneh kan? Peue teungku nyang meunyoe bak seudeukah, nyan teungku hanjeuet cok seudeukah, geuh nyan jeuet. Nyan trok bak tingkat meunan uroe nyoe. Kan keujeuet tanyoe meunyoe hana rôh lam jamaah, tanyoe kan. Iji biasa kaméng, kaméng hai pajoh lé rimueng gu. Rimueng hai teugom kaméng barangkaho. Meunyoe lam kawan ramé, hai teugom. Ijih rimueng nan tuoh teugom kaméng, ipreh kaméng tinggai sidroe teungku. Watée ka kaméng ka abéh iplueng laén, tinggai kaméng sidroe, nyan nyang sidroe nyan irungkong. Ureuëng icok lé buya lam krueng ci neujak beuramé, hai icok lé buya teungku. Pajan barô icok watée sidroe watée ka tinggai sidroe krum irungkong lé buya. Rupanya meunan. Nyang keujeuet tanyoe asai hana rôh lam jamaah, nyang keunyan iteugom lé jén. Bak Samadiyah hantom troh gobnyan, bak beuet hantom geujak, meutinggai teuk sidroe gobnyan, nyan keuh gobnyan iwa ju jén, krup iwa lé jén. Nyan ban iteugom lé jén, isah ju bak punyueng. Bèk ka patéh teungku nyan. Peue teungku nyan? Hana ileumèe teungku nyan. Malém that pulen. Na nyang ileumèe, oh, maka beuet tingkat aulia nyan rayeuk that keudéh. Gobnyan u meuseujid han geujak, pat cit beuet idéh bak asang kupi idéh. Meusi nyoe contoh bèk ilak awak asang kupi nteuk ai preh kèe-kèe lom. Contoh hai teungoh keudè teungoh maju keudéh tualang, keudéh jak duek idéh duek bak meja bahas teuk nyan. Nyoe Aceh ukeue akan rhot bak carông ulama. Nyan akan merdeka Aceh nyoe, alah pajan hom. Ha, lheueh boh kupi saboh kupi panas jeuet keu kupi dingin ukuran. Teududoe ka keuh hana beudôh-beudôh, na preh gob bayeue meunan, na soe bayeue ka beudôh ya Allah. Rupanya cit mita kupi pri that geulit ma. Bukai lé, peubuet ka keunan cerita. Ha, nyoe contoh lôn meupeugah kan. Ya, jadi meunan cit rupanya na Nabi Isa ka jeuet keu nabi, geubeurharab beujeuet keu umat Muhammad nyan dub rayeuk that pahala umat Muhammad. Ka. Nan teupeue lom cerita malam nisfu. Nabi Muhammad gadôh di rumoh. Na tom deungoe keujadian nyan? Nabi gadôh. Nabi teungoh neuéh ngon Aisyah teungoh malam. Di Siti Aisyah malam nyan bak geubalek-balek. Watèe geubalek geucok jaroe uneuen, geutiek rak uneuen. Geucok jaroe wie, geutiek rak wie, hana meuteun sapat. Nyang barokon teuh geubalek hai tanyoe éh ngon lakoe kan tu'oh kan? Teubalek siap ban teutiek rak uneuen, hana teutiek hana keunong, ban teutiek rak wie siap kan ka keunong lakoe teuh. Di Aisyah barokon teuh geubalek keunan ban geutiek jaroe keunong Nabi, teuh keunong dada Nabi. Leupie jaroe Aisyah lagèe meuculok lam kulkas, nyang ban dada Nabi. Itanyoe teuh tatiek jaroe malam teuh keunong dada lakoe teuh lagèe bak geuneupot honda meuramah. Tu'uem dada lakoe. Hai kiban tu, buet geujak koh kayèe, ka neueu buet kamoe agam jak tak ateueng uroe, u, lheueh nyan adok seumén, peue tanyong. Teuh taéh malam, ya Allah, teuh tapeuduek jaroe malam nyoe tapeuduek boh manok, kon siteungoh matang, cit lewat matang ubirian trok. Nyang pulom lakoe teuh teuh malam, pèh-pèh, na neueu mi. Ma ku sayang teuh. Ilôn hai mi kon na pernah bak simalam kon, kôb hék lôn ba moto teuh. Lôn ba moto hék that-that. Almarhum Abi jameun. Na rapat beungoh, beungoh rapat idéh bak PIM idéh di Lhokseumawe. Lôn ba teuh moto Abi sampéng. Rupanya Abi ka teungeut geuh lam moto, ka teungeut geuh ka trok poh 4 beungoh ka trok Lhokseumawe. Awai jak inoe. Rupanya lôn dong teuh, lôn peudong bak galon nyan, lôn beudôh lôn teuingat lôn. Abi ék geuéh inan lam moto, lôn sang sakét badan lôn. Lôn eu teuk musala saboh. Na musala bak galon. Lôn beudôh lôn jak, jak teuk keunan lôn seumayang meulôn éh. Nyang keujeuet Aisyah ban jaga teungoh malam geujak jingok ju keudéh lam meuseujid. Ék na Nabi lam meuseujid. Nyan. Sabab biasa Nabi meunyoe gadôh-gadôh geuteubiet geujak iktikaf lam, nyang keujeuet mudah peurumoh Nabi, teuh gadôh Nabi seutôt lam meuseujid. Teungoh malam, teungoh malam seutôt lam meuseujid. Man lakoe tanyoe gadôh teungoh malam, tajak seutôt meuseujid, ék meuteumeung cin seumike. Hai meuuroe jareueng geujak, ék malam geujak-jak meuseujid. Meunyoe na geujak malam u meuseujid kon hana, na cit nyang model toe-toe ngon meuseujid. Jak u meuseujid jak toh ék, sabab WC ka göt. Rupanya ka keuh di Aisyah ka susah jak kalon hana, hana. Adak meusangkira peurumoh tanyoe malam nyan, ban geujaga siap geu-eu hana lakoe geuwie uneuen, nyan geudong ju bak pintoe. Ya, meunyoe ka dong bak pintoe, pasti kheun meunoe sikrek lah meunyoe peurumoh tanyoe. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Lakoe tanyoe meunyoe gadôh ka makan tu polisi mangat that seutôt kan. Kadang lagèe awai nyan ka meuhirup lem-lem jak kaméng ka hai ba keudéh. Rupanya di Siti Aisyah tinggai geuh ka Nabi. Beudôh tinggai geuh hai keuneuk telepon beupané HP ma watèe nyan. Geubeudôh Aisyah lam malam nyan tinggai geuh ba tajak bak Siti Fatimah aneuk Nabi. Kadang Nabi keudéh geujak. Nabi teuh sudah seudeh-seudeh até seuring bak Fatimah. Cit nyan aneuk geuh nyang na seulamat. Laén cit manyak-manyak ka abéh meuninggai. Kasim, Abdullah, macam dum Ibrahim cit manyak ka meuninggai. Alheuh nyan Zainab, Ruqayyah nyang ka, nyang dudoe aneuk Nabi nyang na tinggai keu Fatimah. Tinggai geuh ba tajak bak Fatimah. Beudôh Aisyah jak bak Fatimah. Geujak teungoh malam. Geujak tok-tok pintoe. "Fatimah, assalamualaikum, Fatimah." Geubeudôh Fatimah ngon malam geubuka pintoe. "Waalaikumsalam. Eh, ada apa, Bunda?" "Ayah na geujak keunoe." Geuseuôt lé Fatimah, "Ayah kon ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. "Eh, kok gadôh?" Nyang keu, "Hom, hana kutuho. Teungoh malam ka geubeudôh hana kutuho, hana geupeugah sapeue geujak." Peugah Saidina Ali, dudoe kheun Saidina Ali. U meuseujid ka lheueh neukalon? Ka hana. Meunyoe hana hinan kheun Saidina Ali, keudeh tajak. Na bukét saboh, bak binéh bukét nyan le kuburan, mungken Nabi keunan. Beudôh jak di, jak seutôt Nabi keunan bak binéh bukét, bak jak-jak lam seupôt nyan, teunyata deuh cahya mirah meujeureulah. Nyang keujeuet Nabi tanyoe lam seupôt meucahya. Geuseuôt lé ureuëng teunumbok cantik, "Oh, meunyoe meucahya malam, Teungku, dak lakoe lôn pih meucahya." "Man pakon meucahya lakoe lôn?" "Geupakèk sentée ulée jak lhôh bieng." Nabi hana payah pakèk sentée ulée. Rupanya Nabi teungoh geusujud bak bukét nyan, bak binéh bukét nyan, Nabi geusujud bak tanoh. Ija Nabi bulut. Nabi neukheun lam sujud, "Ya Allah, umat lôn nyoe meunyoe neuazeueb, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, in tu'azzibhum, jika Engkau azab mereka, fa innahum ibaduka, mereka itu hamba-Mu, ya Allah. Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, ya Allah, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Neubeudôh Saidina Ali, neubeudôh Aisyah, Fatimah, neupeubeudôh Nabi tanyoe. Watée peubeudôh geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, peue jeuet teungoh-teungoh malam droeneuh keunoe neujak?" Geuseuôt lé Nabi, "Atani Jibrail lailatan nisfi min Sya'ban." Saya telah didatangi oleh Jibril. Jibril geujak bak lôn bak malam nisfu Sya'ban. Jibril geukheun bak Nabi, "Muhammad, kum, beudôh. Wa salli, seumayang lé gata. Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Angkat kepalamu dan dua tanganmu ke langit. Artinya, Nabi geupeurintah geuyue meudoa lé malaikat Jibril. Nabi teukeujot. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadhil lailah ya Jibril?" Peue malam malam nyoe Jibril teungoh malam tapeugah lom? Geujaweueb lé Jibril, "Hadhil lailatun tuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe langét. "Wa abwabur rahmah." Malam nyoe geubuka pintoe rahmah. "Wal maghfirah." Malam nyoe juga geubuka pintoe pengampunan. "Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i." Allah geupeuamphon ubena dosa umat gata Muhammad. Ban geudeungoe lé Nabi geupeuamphon dosa tanyoe mandum, héh teukhém Nabi, seunang that até Nabi. Rupanya Jibril geusambong, "Nyang geupeuamphon nyan, hai Muhammad, man la yusyrik billahi syai'an." Ureuëng nyang hana syirik keupada Allah. Meunyoe syirik han geupeuamphon. Nyang keujeuet ureuëng nyang hana ileumé tauhid otomatis syirik meunurot ulama tauhid. Ureuëng nyan han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya'ban. Rupanya Jibril geusambong lom, "Na lom Muhammad umat-umat gata nyang han geupeuamphon." Nabi geutanyong, "Soe lom Jibril nyang han geupeuamphon?" "Illa man kana sahiran." Ureuëng peulara sihé. Nyan sihé. Nyoe bak tanyoe hana peue tapeugah lé sihé, hana lé sihé. Jameun uroe jih. Lagée-lagée jameun tadeungoe kan? Nyoe lôn deungoe haba-haba ureuëng tuha awai lagée di seuruwe jameun. Nyan teuga-teuga that sihé jameun. Ban geujak bak keudè kupi geukheun boh kupi saboh. Watée jeuet kupi ka phét, minta gula sikit, ban lakée boh saka bék ôk, ban nyan khuk ju batuk, buak, meuluwah kai teubiet darah. Atau na tadeungoe bahasa ban geubeudôh meukeumat kursi bak punggong. Jameun. Ya, sihé. Ata nyan na lé ka gadôh. Maka ureuëng nyang na sihé, han geupeuamphon dosa malam nisfu Sya'ban. Teunyata na lom ureuëng han geupeuamphon dosa nyang seumacam ngon sihé nyan. Soe lom? Au kahinan, kahen. Ureuëng kahen, ureuëng nyang hôi jén, meungon ngon jén, ureuëng puja-puja jén. Nyoe han geupeuamphon malam nisfu Sya'ban. Meunyoe tapeugah panyang, ceurita panyang. Alèh nyan soe lom? Au musyahinan, ureuëng beurmusoh-musohan, meudeundam-deundam. Nyang keujeuet bak Nabi hana sifeuet deundam. Nabi tanyoe watée geuhijrah, watée geujak u Taif, Nabi ka ilét i Madinah, Nabi geujak u Taif. Geupike lé Nabi ureuëng Taif nyang gak-gak that disambot Nabi. Rupanya bukan disambot Nabi, disambet. Arti disambet, igeulawa Nabi. Icok nibak batée puam igeulawa, keunong bak ulée Nabi, beukah, puam, iteubiet darah. Na Nabi nyang pernah patah gigoe. Watée roh darah meutijôh keuneuk meutijôh, Nabi geucok ija geutheun, geutampong sira geuplueng sira geulawa Nabi, darah Nabi han geubi roh bak tanoh. Geujaga lé Nabi bék roh darah bak tanoh. Sahabat geutanyong, "Ya Rasul, pakon neupeulheueh keudeh keupeue nyak tôb-tôb nyan?" Geujaweueb lé Nabi, "Meunyoe darah lôn roh ateueh tanoh, bumoe Taif nyoe akan iuet ureuëng Taif. Ban saboh nanggroe iuet awaknyan. Murka tanoh iuet awaknyan. Bék sampai, ya Allah." Nabi geuba jaroe, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubi peutunyok keu umat lôn, awaknyan hana jiteupeue, ya Allah. Ya Allah, neubi ureuëng Taif nyoe, ya Allah, beugét. Hana gét yah beugét aneuëk, hana gét aneuëk beugét cucoe. Rupanya hari ini Taif itu luar biasa. Ureuëng jak u Taif uroe nyoe. I Taif hayeue that teungku uroe nyoe. Ya meunyoe na neujak umrah, meunyoe neulakée jak u Taif. I Taif na macam dum nyang keureta gantung, macam dum ureuëng jak lagée teumpat wisata. Hayeue that Taif, pakon doa Nabi rupanya. Nyan akai Nabi. Nabi geulawa geumeudoa keu ureuëng, itanyoe geulawa lé aneuëk, takheun nikah ban saboh kuru kah na gak, ban saboh kuru ju. Nyang geulawa aneuëk. Nyan akai tanyoe. Maka musyahinan, bermusuh-musuhan, meudendam-dendam. Itanyoe gara-gara piléh gubernur baroesa, nyang peutheun Pak Bus, nyang peutheun Mualem, kam paké sampai inoe hak na gak muka. Nyang jeuet keu gubernur gob, nyang paké tanyoe inoe. Gara-gara partai paké. Na nyang watée geudong seumayang ukoran geureuloh seumayang gara-gara partai. Ban geudong Allah, geupet mata, Allahu Akbar, ban geubleuet, ban geu-eu dong keu imum bajée PDI geusok. Geulhah seumayang. Geukheun ikai han seumayang, pakon keubeue dong imum, peue taikot. Keubeue geukheun padahai dong keu imum roh bajée keubeue geusok. Ladôm na adoe ngon aduen mupake, geupeugah meunyoe kon partai nyoe ka piléh kah kon adoe akée donya akhirat. Geuseuôt lé aduen, ikah pih kon adoe akée, di aduen, di adoe pih peugah droeneuh kon aduen akée. Ukoran mupake meuploh thon han gét-gét. Beudôh Pak Datuk lam gampông geujak bak rumoh jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Pak Datuk." "Neupiôh, Pak Datuk?" "Meunoe, eunteuk malam neulangkah u meulasah." "Peue na pakat, Pak Datuk?" "Bulukat kali lôn yue tagun. Reuncana peumat jaroe kah ngon adoe aku." Itho lé aduen nyan. "Tuk, droeneuh na atô rumoh droeneuh. Bék neuatô keuluwarga kée, Tuk. Kusumpom neuh lam mon nyak lét ma neuh." Teugleng neuphon Datuk. Ma geukée lakée sumpom lam mon. Geubeudôh Datuk geujak woe, kée lét ma keu keudeh kheun Datuk. Geubeudôh Teungku Imum, geujak Teungku Imum, "Assalamualaikum." Geujak bak adék. "Eunteuk malam langkah keudeh, ha, reuncana peumat jaroe kah ngon aduen." Geuseuôt lé adoe. "Droeneuh Teungku Imum neuurôh urosan droeneuh. Droeneuh Teungku Imum na tom neurasa talon listrik lam punggong." Geuseuôt Teungku Imum, "Ubé nyang ka, hana memang na lôn peugöt-peugöt listrik. Meunyoe hawa neujak keunoe, ka lét ma keu kée-kée culok lôn." Geutanyong lé Datuk, "Droeneuh Teungku Imum na neujak bak si pulan?" "Na." "Keu kiban cara bah?" "Ilakée culok talon listrik lam punggong kée." "Droe keuh Tuk?" "Ikée cit lakée sumpom lam mon, bah maté bandua keudeh nyan." Ha, ikwa pike lé kheun Datuk ngon. Rupanya bandua hana gét. Adoe ngon aduen hana gét. Rupanya bak treb-treb hana gét. Na uroe siuroe lam gampông nyan uroe lét bui. Nah, daerah Matang Geulumpang Dua, u Tunong, na teungku, uroe jih lôn jak-jak. Na sampai peugöt pengumuman malam nyan, terima kasih kepada Bapak Camat nyang ka geutem lét bui. Lôn kheun, keupeue kheun keu camat meunan? Rupanya memang uroe Minggu pre camat-camat geujak jak lét bui. Ha, beudôh jak lét bui ramé-ramé, keu galak-galak jak lét bui nyan. Rupanya paih uroe lét bui nyan meusapat teuh adoe ngon aduen dua nyang paké nyan. Ibeudôh adoe teungku, cukôp beuhe adoe. Itamong ju lam uteuen sidroe, ikayée kok paneuk imat. Meujiteubiet teuk bui saboh, ubé raya bui. That raya bui nyan, pakai bajée jaket lom bui nyan. Ha, kiban man bui pakai jaket, hom neupike ju keudroe, pokok jih na dasi-dasi lom bui nyan. Pokok jih teubiet bui saboh, irungkhom ju adék. Watée iteugom adék, meujikab dah adék, teungku, meudarah, meuhu-hu darah nyan. Rupanya na aduen jih lam kawan. Bai kalon teungoh ikab lé bui, adék jih ikab pap ku, adék kée kakak bui palée keu. Icok kayée meujipoh bui, jiglueng bui-bui sampai meugulée-gulée keudeh bui lam jurang teuh. Icok ju adék. Watée icok adék, ipuwoe ju adék, iba bak Polindes. Rupanya bak Polindes cok rujukan keudeh Tualang. I Tualang pih han sanggob, icok iba Kuala Simpang. Ideh Kuala Simpang lam kama ICU 2 malam hana ithée droe adék. Nyang keunan aduen iduek, iduek ijaga adék. Sampai teududoe ka puléh adék, icok adék-adék ipuwoe rumoh jih sampai gét keulayi dua. Nyoe hai pike teungku. Ukoran Teungku Imum ka lheueh geujak, Pak Geuchik han gét dua. Rupanya teupeugét lé bui gét lom dua. Rupanya beubui peugöt. Aci neu-eu tanyoe nyoe lagèe lôn peugah. TNI muprang ngon TNA, ke? Ya, nyan keuman dua rat deh rat noe, rat noe na beudé, rat deh na beudé. Nyan soe peudamé awai? Soe keuneuk peudamé? Lôn jak peudamé. Ilmu cantik gadoh ku. Aléh u Lipah Pulo Ibau, lé hana kudoe, lé Walu Cok. Pokok jih siat gadoh tu meunyoe tajak peudamé. Lôn dalam darurat militer na nyang pernah itelepon lé awak GAM. Hana kutusoe, itelepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku," itanyong bak lôn. "Na jalan tameunyeurah, Teungku?" Nyoe bak lôn itanyong. Jameun kan sinyal HP gadoh-gadoh kan, lôn i Simpang Lhèe nyang awai that na HP lôn. Lôn paleng phon na HP. Lôn bloe HP. Sampai sinyal watèe nyan hana lôn, ikeue rumoh na bak siri watèe nyan lôn lhat nyan, ngat meuteumé sinyal. Watèe lôn jak sikhan karauh itelepon. "Teungku, na jalan untuk tameunyeurah, Teungku?" Hai kutheun lé, Teungku. Ilôn mumang watèe nyan. Kiban kujaweueb. Meusi kujaweueb na, kutakot icok lôn lé GAM. Meunyoe kujaweueb hana, kadang kiban keuadaan jih lé lauteun. Han sampai kupeulon HP-HP yo ku. Nyan ban. Rupanya hadirin yang berbahagia, ci neu-eu hana soe peudamé rupanya TNI ngon TNA. Rupanya BO sagai, pat di Helsinki plak iteken langsung mumat jaroe TNI ngon TNA. Helsinki iteken. Ma Helsinki nyan soe, kaphé kan? Mangkon bui. Gara-gara bui nyan keu göt. Barô mumat-mat jaroe. Nyang keu jih tanyoe bèk sampai meunoe. Mupake adoe ngadun preh ipeudamé lé bui lom nyan mungken lé. Bui lawét nyoe teungoh sibuk that. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, musyahinan han geupeuampon desya malam nisfu, salam ureueng han geupeuampon malam nisfu Syakban. BO teuk. Aleuh na sihé kahen, aleuh nyan musyahinan, au mudmin khamrin, ureueng nyang jieb minuman arak. Watèe geumeuceukat lam kitab arak, nyoe hana musti beu arak, meusi tuak, brandy, peue nyang nan. Bahasa lawét nyoe narkoba. Ureueng nyang piep narkoba han geupeuampon malam nisfu, apapun jenisnya, boh sabu-sabu, boh ganja, pokok jih ata nyang mabök han geupeuampon. Ka? Nyoe hana panyang lôn peugah masalah nyan, sabab ilôn pih hana muphom, lôn trok bak ayat nyan beupanyang that hana tateu'oh, sabab hana praktek nyan hana tateu'oh. Sabab inoe le that jeuneh nyan, na ekstasi lôn peugah kan. Uroe nyoe na ata terbaru lom nyan. Hana tateupeue na nyan ata man. Uroe nyoe trok bak lam kueh aneuk miet iboh sabu-sabu tu. Ka. Aleuh nyan teumasok han geupeuampon desya malam nisfu Syakban, au musirran alat zina, ureueng hana pre-pre bak meuzina. Nyan nyang aneh. Ék na ureueng hana geupiôh-piôh meuzina? Ék mungken? Aci na teumike siat ureueng geumeuzina sabe-sabe hana piôh-piôh, hana mungken kan? Hana mungken lah, meusin pasti geupeuleupi siat, hana mungken su'um sabe, beureutoh lah bloe. Watèe tapike tanyoe hana mungken na ureueng geumeuzina, tapi beuneuteupeu na ureueng geumeuzina sampai ma aneuk cucoe. Zina sabe-sabe. Ék mungken, Teungku? Mungken. Ci neu-eu lôn peugah beuh, ata mungken. Uroe nyoe zina nyoe kan ata geukheun zina, teubayang geutanyoe zina uroe nyoe kan na rumoh soh saboh hana ureueng duek. Rupanya bak simalam lewat tanyoe ban ta-eu ka na hu lampu lam rumoh nyan. Beudôh pakat aneuk muda geurebek. Watèe geurebek, rupanya aneuk muda lam rumoh nyan sidroe ngon aneuk dara ban dua teulanjang bulat, hana buku nikah. Berarti kan mahram dua, berarti nyan zina. Atau lam moto. Na moto teudong meusen ka maté, moto meugok-gok. Rupanya udeb meusen dongfeng di dalam. Nyan zina. Uroe jih na cerita saboh, saboh cerita di Aceh. Daerah Sungai Raya. Na tom deungoe cerita nyoe, nyoe ka treb cerita nyoe. Nah, uroe jih watèe lôn jak dakwah-dakwah keudeh sabe lôn peugah cerita nyoe. Rupanya bak saboh uroe hai mi meutuwah jiplueng saboh moto teuga that-that jiplueng moto nyan. Watèe jiplueng moto nyan meupok moto nyan tum meupok, watèe meupok putôh ateueh putôh bubong jih lagèe teupinah. Watèe putôh bubong nyan, ureueng lam moto nyan teusuet teupupo u luwa, dua droe teulhon teulanjang meusineuk beuneung that. Sidroe agam sidroe inong. Na neuteukon pakon keujadian meunan. Nyang agam nyoe, nyang agam nyoe adalah oknum daripada aléh polisi, aléh teuntra. Oknum. Nah, nyang inong mahasiswi. Nyang agam nyoe ka lheueh meukawen. Peurumoh jih mumé. Peurumoh mumé. Nyang inong mahasiswi. Rupanya lam moto imeuzina dua. Lam moto imeuzina. Neu-eu sinong nyan beuhe that imeuzina. Pakon agam dua droe lam moto nyan karena na supir. Rupanya supir teungoh iba moto ikalon bak kaca pion. I-eu. Teungoh imeuzina dua, inonton awaknyan dua ilikot. Bak teulale nonton nyan moto teuga that iplueng, mupok moto laén, putôh moto, awaknyan bandua teusut u luwa. Ya, maté geupeugah Tuhan. Nyoe zina badan. Tapi tanpa terasa, kon nyang meunan mantong zina. Aci neu-eu nyoe zina nyang ulôn peugah nyoe, na ureuëng sabe-sabe geumeuzina. Sidroe ureuëng geupeunikah aneuëk. Watée peunikah aneuëk geuh, syarat bak peunikah nyan beuna wali. Beuna wali, beuna saksi. Wali nyan bék pasék. Wali bék pasék. Toh pasék? Sidroe wali berkekalan dengan dosa kecil, pasék. Apalagi dengan dosa, toh dosa besar, tinggai seumayang. Wali tinggai seumayang. Wali geubuka aurat. Meusi wali meu'en bola, nyang meu'en bola, nyan meu'en bola sôk ilu puntông. Teuhah aurat, pasék. Han patéh tanyong bak gurée lom nyang pat keulai. Ureuëng agam buka aurat, pasék. Nyan neukalon. Tinggai seumayang, pasék. Tinggai puasa, pasék. Hana boh jakeuet, pasék. Ka wajéb haji dumpeue ka memungkinkan untuk berangkat, hana geujak, pasék. Tarkut ta'allum kabirah. Rupanya tinggai beuet dosa rayeuk. Wali hantom geujak u meulasah. Hantom geujak beuet meusigoe. Dosa rayeuk nyang pasék. Geupeunikah that aneuëk. Dikala wali pasék, ék sah nikah? Han, meunyoe han sah nikah, peue tai peugét aneuëk geuh? Zina. Ya, meumeuzina that aneuëk geuh. Watée ta-eu i rumoh gobnyan geukhanduri dumpeue, geuundang gob lom, cukôp le geusie leumo-leumo lom. Rupanya aneuëk geuh geupeuzina i rumoh, meumeuzina, izin meuzina. Nyoe cukôp le keujadian ureuëng tanyoe, lakée meuáh. Leubeh-leubeh lom ka nyoe lakée meuáh, ureuëng-ureuëng tanyoe beudôh beurangkat u Malaysia. U Malaysia ijak, watée iwoe Malaysia ka na peurumoh. Soe peunikah jih Malaysia? Wali jih inoe mandum inoe gampông, tapi meunikah jih Malaysia. Bak soe meunikah? Ijaweueb, "Bak teungku ku meunikah." Dan kon bak kadhi Malaysia, sabab ijak ilegal, meupaspor tan, idéh Malaysia iplueng rata uteuen, iplueng ilét-lét idéh Malaysia lé polisi, iteumeung meukawen, soe peunikah dan soe wali watée nyan. Nya, nyoe beugét-gét. Sehingga kana lakoe iwoe keunoe, kana lakoe kana aneuëk, masya Allah. Nyoe meunyoe lôn peugah nyoe, sang kon bak droeneuh kuwoe gampông, i gampông kée karu ku. Ha, nyang keujeuet sang-sang meunoe hék teuh, teuh dakwah teungku saban that kan meunoe. Hai tem maju tanyoe, sebab teuh dakwah i gampông droe tan jeuet. Ismet Sopian di Jakarta meu'en bola, meunyoe trok tuah langcut hana tu'oh plueng ku. Pakon, enteuk neuk kilik cara mandum. Ui kilik, rupanya meusigoe han meurumpok. Ikheun lé apa cut hima geuh, kah kèe-kèe ka tem kilik. Meunan cit. Dakwah lagèe nyan rupanya teuh, dakwah inoe leumbot cantik. Singoh ka lewat lom keunoe ka mita eungkot, i-eu lom beukam keu gob. Nyang keu nyan ya, nyang keu jeuet lôn jareueng kujak ni. Ya, ilôn leubeh ramé lôn turi ureueng u barat sampoe u Banda Aceh. Abéh kuturi ureueng u Meulaboh, ramé ureueng kuturi daripada kuturi ureueng inoe minyak pahét i leumbot cantik. Meu i leumbot cantik hana gèt abéh meuturi ureueng. Nyang ban kon ku, kon sombong ku, malèe ku. Meukujak mantong malèe ku. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe huköm lôn keumeung peugah. Nyoe keu bak peunikah nyoe hana sah nikah meuzina, rupanya zina-zina sampai maté musirran ala zina, rupanya han geupeuamphon malam nisfu salam. Au akal walidain, orang yang durhaka terhadap dua ibu bapa, nyang durhaka keu ma keu yah. Padum droe ureueng chik tanyoe? Hai, ureueng chik tanyoe padum droe? Dua. Kon, ureueng chik tanyoe nam. Nyang peurtama mak geutanyoe, nyang keudua yah geutanyoe, dua. Nyang keudua ureueng chik geutanyoe nyang bi aneuk keu geutanyoe, artinya mak tuan. Ya, alèh nyan ayah tu, nyan durhaka ngon mak tuan ngon yah tuan nyan han geupeuamphon cit. Nyang keujeuet keu mak tuan bèk kheun kangka. Ladôm na ureueng agam teukeun mak tuan, "Ih, ka trok mak lampir kèe pai." Keu mak tuan mak lampir. Teugeue yah tuan, "Ih, hai, ih, ka trok lom kong batèe nyan." Nyang kong batèe nyan asai ka iwoe rumoh, ci abéh rukok kèe meukrum itu kong. Keu yah tuan kong batèe kheun. Ha, meunan. Hanjeuet nyan durhaka. Sebab mak tuan nyan mak teuh. Meusti ka lheueh tameukawen ngon aneuk geuh, ka lheueh taéh sapat ngon aneuk geuh ka. Teuh dudoe meumeuninggai teuh peurumoh teuh, plak meuninggai peurumoh. Keubeutulan mak tuan nyan ka meuninggai lakoe geuh nyan, ayah tuan ka meuninggai. Ka meutinggai teuh mak tuan. Itanyoe hana lé peurumoh, di mak tuan hana lakoe. Ék jeuet meukawen ngon mak tuan. Takheun bak mak tuan, "Ho neumak, ilôn ka meuninggai peurumoh, droeneuh ka meuninggai lakoe, peue taduet keudeh dua teuh." Hanjeuet. Sampai pajan hanjeuet meukawen? Sampai kiamat do. Droeneuh ureueng inong meuninggai kamoe agam, jeuet meukawen ngon ayah kamoe agam? Hanjeuet, ngon ayah tuan jeuet meukawen? Ha, meunyoe meunan nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan ka nam, ka peuet ureueng chik. Teuh lom ureueng chik teuh, yaitu gurée. Ya, maka ureueng durhaka keu gurée nyan beurangkaho jeuet jak. Durhaka ngon gurée han bahagia udeb. Ha, nyan keuh jeuet na ureueng neukalon ileumèe geumanyang tapi hana beureukat, rupanya durhaka ngon gurée. Meunyoe meunan gurée na peurumoh geuh, ha, meunyoe meunan ka nam. Dan ureueng chik nyan bisa meutamah lom. Bisa meutamah lom. Man kiban cara bisa meutamah lom? Pluek meuninggai peurumoh teuh, ka tameukawen laén, ban tameukawen laén ijih pih na ayah ilong ka meutamah lom. Nyan keuh maken le peurumoh, maken ramé ureueng chik. Ha, meunyoe meunan durhaka ngon ureueng chik, han geupeuamphon malam nisfu, meusti lôn peugah ceurita panyang. Ka, ahli nyan soe lom han geupeuamphon malam nisfu Syakban, teumasok awin namam geupeugah lam kitab. Namimah. Namimah mupat. Nyan jameun ureueng inong mupat, lakée meu'ah uroe nyoe ureueng agam tu. Teuduek bak keudè, hana peue peugah, peugah keu si pulan, peugah keu si pulan, ya, gadoh bak peugah keu gob. Ya, ureueng jih ka ureueng inong nyang teungoh mita gutée. Bak duek mita gutée. Ngecek keudè. Aneuk, keunoe lom Kak Mah. Ka beudôh Kak Mah, nyoe contoh. Au! Kak, ni, mai, mai. Ma meunyoe na aneuk na mai keu na ayah ilong. Pokok jih ban saboh kaka awak nyan na i dalam. Nyang keu teungoh mita nyan ju kan. Ya, seuôt nyang mita phon. Na kajak beuet kah baroe? Hana kujak ilong, neusakét ku, deumam ku. Alah jih ju hana meu'oh mangat badan ku aju. Ilong na neujak. Uma kok hayeue keujadian. Puta. Inong Pak Datuk. Nyang ka inong Pak Datuk lé phon. Ha, ma alhamdulillah tanyoe leumbot cantik, teunak kheun inong Pak Datuk, kheun Pak Datuk keh na inong. Nyang inan laba na Pak kheun. Meusti kan? Ha. Inong Pak Datuk. Siat-at geusilak jaroe. Geubeuet lé jaroe, geugaro ulée. Sang meu-20 mayam na bak jaroe. Geuseuôt lé ureueng theun nyan kan, "Peue han ikah péng desa, kah péng desa." Padahai peurumoh Pak Datuk tanoh pusaka geubloe. Tapi bak kheun péng desa, seuôt lom. Na droe geuh singoh lam nuraka geuh, nyang barô geuteupeue droe geuh, nyang jaroe-jaroe geutot lam nuraka. Ya, ni kan? Nyang inong Pak Datuk lam nuraka. Nyang awak mita gutée nyan bandua lam syeuruga. Nyang singoh inong teungku, lusa raya inong Teungku Imum, mandum na beutôi. Nyang beutôi nyang keudua nyang mita-mita gutée nyan, nyang bandua lam syeuruga mita-mita gutée lom. Nya, nyoe contoh. Nya, nyang meuupat meunan, nyan ureueng nyan han geupeuamphon dosa malam nisfu, uroe nyoe kan meuupat nyan keu lé ngon babah, ngon HP. Tuléh bak HP. Pajoh ju péng desa. Nyan na droe ngon Allah Taala. Nyan watée neukheun pajoh péng desa keu soe neukheun? Keu datuk. Ya, nyan nyang tuléh bak HP nyan, ikomen lé gob, ilek lé gob, meuribée. Meunyoe na ngon 5000, ba 5000 ilek. Paki soe tukang meuupat phon droeneuh, nyan payah tanggong jaweueb di akhirat. Maka mulai malam nyoe nyang na HP, nyang na TikTok, nyang na Facebook, nyang na Instagram, nyang ka tuléh-tuléh keu gob, apoh, apoh, apoh. Lakée meu'ah. Nyang ka pernah kheun-kheun keu datuk, nyoe keuseumpatan malam nyoe, empat na datuk-datuk, inoe bék woe lé. Jak teugom jaroe datuk, cum bak jaroe datuk, lakée meu'ah. Tuk, ilôn macam kukheun keu droeneuh, Tuk. Neupeumeu'ah lôn, Tuk. Neupeumeu'ah. Peue ta kakheun keu lôn, na pernah kukheun keu droeneuh aneuk bajeueng, Tuk. Oh, ma ka han peumeu'ah, Tuk, Datuk. Tuk, Datuk meusti ka han peumeu'ah ma ka, ika cit lagée nyan, hana pre ka lakée meu'ah. Kiban cit, Tuk, barô peumeu'ah, barô peumeu'ah neujok péng nyoe meu-2 juta payah jok. Ha. Mang, ha ék ku ilôn, Teungku, ha ék theun di akhirat. Mang kiban cara hana péng, Teungku, nyang keujeuet teuh kheun bék brat-brat that. Meunyoe hana brat takheun ka hana brat, hana le lakée péng. Ya, nyan nyang tuléh-tuléh keu gob, beugöt-göt. Ya, sebab pakon? "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Rupanya di akhirat nyan geugunci babah Tuhan. "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe, jaroe jih peugah haba. Keu tanda jih peugah haba jaroe, uroe nyoe ci neueu bak HP nyang tuléh jaroe. Ya, neueu ka jaroe peugah haba. Uroe nyoe teujadi seubuah peumbunohan, pluek itôb gob. Watée itôb ijak polisi, puta ipeuriksa lé polisi. Meusi na tinggai sikin, icok sikin nyoe ipeuriksa bak sikin, sidik jari. Keupeue ipeuriksa sidik jari? Rupanya bak jaroe. Nyang keujeuet lam Quran pih nyang geutuléh, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe. Ya, rupanya sidik jari ipeuriksa. Nyang tanda jaroe nyoe. Ya, beugöt-göt nyang ka tuléh-tuléh keu gob. Maka namimah han geupeuamphon desya malam nisfu Sya'ban. Au akilar riba, nyang kheun Jibril. Ureuëng pajoh riba Muhammad han geupeuamphon desya. Uroe nyoe riba nyan cukôp susah mi eu. Han tabeudôh tajak bak riba, ibeudôh riba ijak bak tanyoe. Nyoe kan? Uroe nyoe ka riba jak bak rumoh. Uroe nyoe na istilah, uroe nyan kan cukôp maju Teungku. Nyoe lawét nyoe lôn kalon ka seungab bacut. Na péng assalamualaikum kan? Asai ka cok uroe ka trok. Assalamualaikum. Ka jak cok péng. Ijok 1 juta, bayeue 1 juta 200. Nyan meunyoe tapeugah bak ureuëng, "Bék neupeucok péng nyan, desya neuh." Na ureuëng meunoe geuseuôt, "Droeneuh mangat Teungku, kulakée bak droeneuh pih hana bi ma geuh." Geuseuôt, "Kulakée bak droeneuh pih hana bi." Watée geulakée bak awak riba, paih keudeh geubayeue. Watée geumutang bak geutanyoe, na ya rab maté geuh han geubayeue. Nyan, na nyang model meunan. Meunan di geuseuôt. Kulakée bak droeneuh pih hana bi. Nyan cara seuôt. Seolah-olah haleue riba. Cok teuk péng riba nyan. 1000 rupiah tapajoh riba, geupeugah lam kitab, lagée tapoh 100 droe ureuëng saleh-saleh. Sidroe tapoh 1000 rupiah. 1000 rupiah tapajoh riba, desya saban lagée tameuzina ngon ureuëng chik teuh. Begitu besar desya riba. Maka dalam Al-Quran geutuléh Tuhan, "Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba." Hai ureuëng meuiman, bék kapajoh riba. Nyang toh riba, adh'afan mudha'afah, harta yang berlipat ganda. Jok 1 juta, pulang 1 juta 100. Nyan beugöt-göt. Ijih bak mutang sunat pulang beuleubeh sunat, tapi bék peugah. Meusi neumutang péng gob, "Hai kabi kumutang péng siat 1 juta." Jok ju 1 juta, bék peugah-peugah kubayeue 1 juta 200. Tapi watée neubayeue sunat beuleubeh. Nyan pat péng kah 1 juta, nyan pat seudeukah lôn 200, neupeugah nyan, nyan le pahala. Ya, tapi meunyoe peugah, "Nyoe kuputang péng keu kah 1 juta, tapi bayeue 1 juta 200 jeuet," nyan, nyan riba. 1 juta 100, riba. Oh, 1 juta 1000 leubeh Teungku, teutap riba. Meu-100 rupiah tapeuleubeh pih teutap riba. Maka ureuëng pajoh riba han geupeuamphon malam nisfu Sya'ban. Soe lom nyang teurakhir, au qati'ur rahim, kheun Jibril. Ureuëng nyang memutuskan silaturahmi, ureuëng peuputôh syedara. Maka bak pintoe syeuruga ada sebuah tulisan, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan silaturahim. Maka geukheun lé Jibril bak Nabi, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Semua itu Muhammad tidak akan diampunkan oleh Allah hatta yatubu, sehingga mereka taubat, wa yutraku, dan mau meninggalkannya. Nyan tataubat bék lé tapeubuet, baru geupeuamphon desya. Mudah-mudahan malam nisfu Sya'ban nyang akan tahadapi teuk nyoe, mudah-mudahan bak malam nyan beugeupeuamphon desya, tapeugleh tuboh, tapeugleh até, beugeupeuamphon desya, beutroh geutanyoe dalam Ramadhan, adak teukeudi maté, beumaté lam Ramadhan, maté lam taat talakée bak Allah. Malam Jumaat buleuen puasa. Mudah-mudahan beumaté tanyoe lagée nyan. Amin ya rabbal alamin. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.